Үтүө күнүнэн Саха сирэ Success Together корпорация амбассадордара чэппиэр аайы ыытар эмиэ уочараттаах биэриибитин, ыалдьыттаах түһүлгэ диэн эфирбитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Биэриини ыытыаҕа Татьяна Никифорова диэххэ Үөһээ Бүлүүттэн бу корпорация туох бриллиантовай харангалаах партнера. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара Таатта, ыалдьыттыаҕа диэххэ, ыалдьыттыаҕа Таатта улууһа уонна Өлүөхүмэ. Сөп, туох оттон бүгүн буоллаҕына биэриибит тиэмэтэ бу кыһыл көмүс арангалаах партнердар диэн. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу туох бүтэһик кэмнэргэ диэххэ сөп Биһиги партнердарбыт күүскэ үлэлээн элбэх партнер ол туох уон бриллиант таһынан өссө туох туох кыһыл көмүс ранганы үгүс партнер толордо. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ анаан бүгүн бу биэриэбитин ыытыахпыт. Ол гынан баран, ол гынан баран диэн, ол бу биллэриибит тахсыбытын кэнниттэн эмиэ үөрүүлээх сонун кэлбитэ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ эмиэ кыттар биир саамай күүстээх лидербыт Лариса Халгаева. Кини буоллаҕына туох платина ранганы толорон эмиэ биир улахан ситиһиилэннибит диэххэ. Вот онон буолна бүгүн бу туох Лариса бэйэтин хамаандатын кытары кини хамаандатыгар баар туох уонна кини туоҕа силиһигэр диэх сөп силиһигэр мутугар диир холобура кини кини ол структуратыгар баар эмиэ Өлүөхүмэттэн сылдьар ыалдьыппыт Лена Данилова буолан буоланнар бүгүн дьэ биһиэхэ тахсаннар бэйэлэрин ситиһиилэрин бу академияҕа хайдах кэлбиттэрин бу кэлэннэр буоллаҕына туох тугу ситиспиттэрин уонна бу академияҕа кэлэннэр кинилэр туох саҥа саҥаны көрдүлэр биллилэр онтуктарын үллэстиэхтэрэ уонна буоллаҕына оттон саамай бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ туох биир саамай маннык туохпут туохпут диэхпиний саамай туох болҕомтобутун уурар боппуруоспут буолла онтон Иркутскайга барыы туох ахсыс эһэттискэ ахсыска тохсуска аныскыйга ахсынньы ыйга туох Иркутскай куоракка Иркутск куоракка биһиги бу салайааччыбыт Андрей Артурович Машаура кини тыыннаах көрсүһүүтэ буолуохтаах ол онно дьэ уонна туох баала Диэххэ, бу бу туох эпиккэ биһиги бу корпорациябыт эмиэ биир саамай туох чыпчаал тэрээһинэ диэххэ, манна холобура маннык тэрээһиннэргэ сылдьаннар оттон үөрэнэн, туох элбэҕи билэн-көрөн уонна инникилэригэр маннык туох сыал-сорук туруорунан, оттон элбэх партнер күн бүгүн туох ситиһиилэннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин буолан оттон бу туох маннык тэрээһиҥҥэ туох сылдьар наада диэн бэйэм өттүбүттэн эмиэ этэбин. Уонна оттон бүгүн кыргыттар эмиэ бу манна бараары сылдьаллар. Ол туһунан дьэ эһиэхэ бүгүн кэпсиэхтэрэ. Инник диэн туран оттон микрофоммун бу Тааттаҕа ыытабын диэххэ сөп. Оттон кини кинилэр бу бу кыргыттар туох саамай туох лидердэригэр туох Ларисаҕа Лариса Халгаеваҕа дьэ аан бастаан туттарыахха микрофону. Сөп Лариса? Ээ бары Иккиэн олор икки буолан да? Ааха. Сөп. Үтүө киһини саха эрэ бу биһиги Ити Татьяна Кирилловна биллэрбитин курдук золото рангалаахтар дии. Кыһыл көмүс рангалаахтар буоламмыт онтон монолит команда диэн оннуттан ити силиһэ мутуга диэн аллараа бэйэбит анныбытыгар үлэлии сылдьар дьоннорбут буолан тутуһан үлэлии сылдьабыт ол онно золото рангаҕа таххыбыттар Бүгүн киэһээн оттон кэпсии кэпсиибит. Бүгүн киэһэҕэ кэпсиибит. Ону Лариса Халгаева диэммин Тааттаттан сылдьабын, биэс оҕолоохпун, икки сиэн кыыстаахпын, кэргэннээхпин. Бу академияҕа соцсеть нөҥүө, Инстаграм нөҥүө кэлбитим. Менеджербин Туйаара Жиркованы көрөммүн, оннуттан Доруобуйа туһугар кэлбиппит. Онуттан бэйэм доруобуйам буолбатах, оттон үксүгүт билэрин курдук кэргэним доруобуйатыгар кэлбиппит. Оннуттан бу дойду баарын, маннык үтүөкэн дойду баарын билэн барабыт манна үлэлээбиппит бэһис сыла буолан эрэр. Оннук, оннуттан Улахан диагноз этэ, ити аан дойдуну арбаҕастыы аймаабыт ыарыы кэнниттэн эмискэччи билбит буоламмыт киһи үрэҕин хайытар гына улахан диагноз этэ. Оннуттан бу продукциялар баар буоланнар маннык үчүгэй дойдуга бу менеджерым Туйаара, онно эдьиийэ Гульнора Богдашина баар буоланнар билигин маннык кэпсии-ипсии дьоҥҥо үтүөнү тарҕата диэн олоробут. Оннуттан ити марафон хамаандата диэн тэрийэммит бары үлэлиибит, хамныыбыт. Онно маннык рангаларга таххабыт, таҕыстыбыт бу Иркутскайга бараары сылдьарбыт буоламмыт оттон күүскэ үлэлээтибит. Онно олох били кыһыл көмүс үрүҥ көмүс, платина, бриллиант хамаандабытыгар бриллианнаахпыт. Онно Надежда Егорова Данилова ону барыта ранганы барытын баҕалааммыт тиийэммит ардах анныгар туруохтаахпыт диэммит ахсыа буолан бараары сылдьабыт хамаандабытыттан. Оннуттан туох диэхпиний дьиэ кэргэнинэн бары бииргэ аһыыбыт бу продукцияны сиэннэрим эһээхэй эрдэхтэриттэн онно оттон бэйэбит доруобуйабытыгар элбэх туһаны ыламмыт олох куттаммакка ити кыра оҕоҕо иһирдэҕит дуо, сиэтэҕит дуо игин диэн боппуруостарга быһаччы эппиэт биэрэбит. Туох даҕаны барыта клиническэй исследованнайдар, бу киһи куттаммат, онно сөптөөх аһылык, клеткалары аһатар аһылык диэн өйдөөммүт оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн, эдэр эрдэхтэриттэн туһаннылар диэн иһиэтибит. Оннук Машаҕа Махтанабын. Аһаа, мин аатым Мария Рякова диэн. Чордон алта саастаахпын, кэргэннээхпин, алта оҕолоохпун, эбээбин. Бу академияҕа 2023 сыллаахха кэлбитим. Бу Ларисаҕа махтанабын, онтукабар кини дьэ статустарын телефонун били WhatsApp статустарын наар көрөр этим постоянно. Ону төһө оннук өр көрүө эбитим эбитэ буолла. Куйаар оройго биэрэн дуу, знак биэрэн дуу, улахан бааты ыалдьан хаалбыт семьяны. Онтон дьэ ылла бу амбассадор буолан олоробун. Бу клеточнай аһылыктарбыт дьэ дьиҥ чахчы туһалыырын билэммин да партнер буоларга хайаабытым партнер буолбутум уонна партнер буолан бараммын дьэ регистрацияланан бараммын аан бастакы марафоммар били киирбитим. Ол марафонтан улахан толчок ыламмын, наар марафоннарга кыттар буоламмын, билигин бу Лариса хамаандатыгар уже икки сылбытын да монолит буоламмыт, монолит хамаанда буоламмыт үлэлии сылдьабыт. Ааппыт да этэрин курдук дии, били целостность, сплоченность Уонна киниэтэ иннэ диэн ааттаах бу үлэлии-хамсыы сылдьабыт уонна бары партнердарбар, бу командабытыгар уонна менеджербар Ларисаҕа махтанабын. Бу маннык үтүө дойдуну үтүө дойдуга кэлэн бу үлэлии-хамсыы сылдьарбытыттан уонна дьоҥҥо бу кэрэни тарҕатан да бэйэм диагноһым буллаҕына аутоиммуннай ыарыылар, ревматоидный артрит, уонна хронический тиреоидит, гепатероз, левосторонняя тугоухость, миопия осложненная, ити основной диагнозтарым уонна бу клеточнай аһылыгы бүүс-бүтүннүү били маннык аҥардаан буолбакка барытын сиибитсэ биһи дьиэ кэргэн. Ол ол түмүгэр буоллаҕына бу ревматоидный артрит миэхэ ремиссияҕа барда. Анемиям суох буолла, запорум суох буолла, дьиэ кэргэммэр буоллаҕына паапабыт били сүрэҕэ кэһиллиилээх этэ, ол онтуката били оннун булла диэххэ да, уонна улахан уолум кыра эрдэҕиттэн инбэлииттээх буолан били хас даҕаны уонча эпэрээссийэни барбытын түмүгэр Көхсө барыта били баас буолан, олох хаанынан оҕолуу сылдьар киһи билигин этэ барыта ып-ыраас буолан үлэлии-хамсыы сылдьар. Онтон ортоку уолум буоллаҕына саахарный диабет второго типа диэн диагнозтан уһулунна, учуоттан уһулунна. Инник результаттардаахпыт, кылгастык кэпсээтэххэ. Онон барыгытын ыҥырабыт, биһиэхэ кэлиин, академияҕа киириин, вопростаах буоллаххытына биһи бары үөрүнэн эппиэттиибит, үөрэтэбит, оннуттан Монолиттарга эмиэ ыҥырабыт кэлиэххитин сөп. Онно да Иркутскайга бараары сылдьабыт. Иркутскайга билин да бириэмэ баар, барсыаххытын сөп. Оннуттан марафоҥҥа били Кыттыбыт да, кыттыбыт эрэ дьон диэн буолбакка, бу партнердар эрэ диэн буолбакка, хаҥа боруобалааччы сылдьар новичоктар да баар буоллаххытына, бассыаххытын сөп. Бассаҥҥыт онтон дьэ били толчок ылаҥҥыт да, онно баран билэн-көрөн бу үтүөҕэ киирэ этиэхчэхэй. Кыттыһан дии дьоҥҥо били хайаан туһана аҕалаан, бэйэҕит туһанан хайыаххытын сөп диэн ыҥырабын. Сөп. Онто ити туох дьэ туох кыһыл көмүс ранга толордугут дии. Сөп. Бу маннык ранганы толорорго киһи аан бастаан туохха болҕомто ууруон ууруохтаах эбитий диэххэ. Холобур маннык итиһиигэ кэлэргэ. Олору билигин ити хаҥа дьоннор ол хайдах ранга толорор баҕайыларый хайдах бу буолбатах дуо иҥин диэн оннук толкуй баар буолуо сөп. Ол оннук дьоҥҥо эһиги тугу сүбэлиэх этигитий диэн. Атын маны чен дии туох чен бастаан польза продуктом онтон результат ыл ити продукцияҕыттан онтон ол результаккын кэпсээ диэн дии ити устуоҕу бастаан тутуһабыт онтон дьэ кэпсээни дьоҥҥо тархатаммыт Партнер, партнердары хайыы буоллахпыт дьэ бэйэбитигэр эмиэ регистрацияламмыт партнер буолаллар, онтон дьэ бу бэйэбит результат ылан бараммыт аһаабыт туохпутун дьэ атыылаһар харчыбытынан атыыластыбыт, ол атыыласпыппытыгар өссө биһиэхэ бу академиябыт хамнас төлүүр дии. Онтон туох хаачыстыбалаах буолуохтарын наадын олору маннык ситиһэргэ? А? Туох хаачыстыбалаах буолуохтарын сөбүй маннык туох ситиһиини ыларга холобура? Ото системность. Оо, Онно истиэххэ наада. Аха, истиэххэ наада. А, бу менеджерин, менеджерген олох кини тылыттан тахсымаха наада, кинини истиэххэ наада, үөрэниэххэ наада. Олох оннуктан күнү көтүппэккэ академияны көрүөххэ истиэххэ наада, үөрэниэххэ наада. Хаамай системность наада киһиэхэ. Уонна баҕалаах буолуохха наада диэ. Баҕалаах буолуохха наада. Онтон сөпкө өйдөөн да, таба туһанаан диэбит курдук. Ону то туох барыта кыаллар эбит. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах диэн. Уонна оттон бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү хайаан да бастакы уочарат турар. Бэйэ-бэйэҕэ били хамаанда буоллахпыт дии. Ол иһин бэйэ-бэйэбитин сүбэлэһэн, истиһэн, главное оттон бииргэ үлэлиэххэ наада диэн. Бэйэ диэн Хамаанданан буолбат. туһан дии. Хамаанда үлэтэ. Аха. Бары бииргэ ситиһиигэ диэн девизтээхпит дии. Академия успех вместе диэн. Вот, онон Сомоҕолоһон оннук. дии, бары бииргэ ситиһиигэ оччоон тугу Аха. ситиһэҕин дии. Даҕаны Оҕотоҕун буолбакка дии. сплоченность. Сөп. Махтанабыт. Халгы баран иһиэххэ онтон туох бары кэпсээбиккит кэнниттэн ыйытыыларга киириэхпит дии. Сөп. Агафья Евдосеева бүтүн киириэҕэ. Баар да Агафья? Кэллим да? Аха кэлэн. Үтүө мааны киэһэнэн Таатта иһиттэн эҕэрдэ буоллун. Хата сахалыы тахсар эбиппит диэммин просто үөрэ олоробун. Оттон туох маннык иннинэ кырдык быһаарыым дии. Өскөтүн отон нуучча тыллаах маннык туох ыалдьыт киирдээҕин оттон нууччалыыр буоллахпыт дии. Онтон бүгүн бары туох сахалыыбыттан сахалыы тыыннаах диэххэ сөп. Саха кыргыттарбыт тахха таххар буолан буолан маннык холобура сахалыы тыллаах ыалдьыт киирдээҕин оттон сахалыыр буоллахпыт дии. Аха. Оттон мин манна кэлбитим диэн эмиэ доруобуйа туһугар кэлбитим. Түөрт сыла буолан эрэр. Туйаарына Инстаграмҥа хаартыскатын көрөөт даҕаны мин ити уларыйыы уларыйыы олох охсубута Туйаара. Наһаа олоҕун чүөчэ олорор уонна аттыгар наһаа кырасыабай олохтоҥхой кэдэйэн турар хаартыската олох боростуойбута. Уонна мин киниэхэ сразу батсаабын булан суруйан бараммын онтон элбэх токуйа суох атласпытым. Итэҕэйбитим мин ол хаартыскаҕа. Бэйэтин туохтаах батсаабынан кэпсэппитим. Уонна оннук кэпсэтэн бараммын, атылаһан бараммын сыыйа тупсан киирэн барбытым. Ол инниттэн мин манна ол доруобуйанан кэлбит буоллаам дии, ыалдьар буоламмын. Араас ыарыы барыта баар этэ. Мин аһара метезависимый этим. Постоянно курутун-курутуннаан мин төбөм ыалдьар. Игин араас стресстэр баа буолбуттара. Миэхэ ол иннинэ сылларга ол иһин буоллаҕына тугум барыта ыалдьар буолар. Олох сарсыарда наһаа өр дьарыктанан илиибин-атахпын имэрийэн, сиспин барытын хайаан баран биирдэ турар буола сылдьыбытым. Онтукам миигин сыыйа-баайа суох буолан киирэн барбыта. Ол иһин бу бу академия бу туохтарга клетка аһылыгын наһаа бастааммын мин бакка сиһиччибин бу. Онтон бастакы билэргэ курдук биһиги бастаан Америкаттан ылар этибит. Онно кэлиитэ дьэ уһун да уһун буолар этэ. Онно холоотоххо биһиги билигин бу логистикабыт олох үчүгэйдик үлэлиир. Оттон буруйа диэн биһиэхэ буоллаҕына бу туох кэмигэр распутица кэмигэр бытаарар. Онно ити кыратык айманан ылабыт. Уруккуга холоотоххо олох түргэнник кэлэр. Наһаа үчүгэйдик үлэлиир билиҥҥи туох заказтарбыт игин сүппэттэр. Эрийдиҥ даҕаны вежливо барытын эппиэттииллэр, хойдуохтууллар. Ол иһин ити наһаа элбээтибит, саҥа киирээччилэр дэлби айманаллар, ыйыталлар. Онно эппиэт курдук этиим ити. Доставка билиһэхэ билигин олох үчүгэйдик үлэлиир. Оннуттан менеджердээх буоллаххытына менеджергытыгар этин, кинилэр тахсаннар билсэннэр көрсөннөр ол заказ түргэнник кэлиэҕэ. Оттон туга диэн оттон поеһынан ыыталлар арый бытаарда быһыылаах. Оттон өрүс Интернациональнан аллараннан алларанан кэлэ иһэр буолан оннук. Оннук. Онтон буоллаҕына биһиги бу үчүгэй тоҕо маннык бэйэбит көстөр буолан кэпсиир буоллубутуй диэтэххинэ бу академия наһаа үчүгэй марафоннары ыытар. Уонна оттон Туйаара эмиэ бу саха сиригэр Туйаарабыт биһиэхэ эмиэ марафоннары ыытан биһигини бэйэбитин бу дьиэҕэ олорор биһи бу Лариса мин олох мин хүрбэ сыл олордум эмиэ туох ыалдьар оҕолоох буоламмын Туйаара эмиэ ким эмиэ Лариса эмиэ бэйэтэ отучча сыл дьиэҕэ олорбут хаһаайкалар телефоҥҥа ама бэйэбит тылбытын ыытарбытын да долгуйар куттанар бэйэбит билигин оттон туһаммыт дьон буолбут быһыытынан бу академия үөрэҕинэн дьон туһаннан диэммит из зоны комфорта таххабыт таҕыстыбыт тахса сылдьабыт долгуйабыт гынан баран дьон туһаннын диэн тахсабыт биһиги уонна буоллаҕына идем туда где опасно диэн но интересно диэн Наһаа интэриэһинэй дойду. Манна биһиги сылдьан эрэммитэ аан дойду дьонун кытта барыта кытта билсэбит. Ол ханна эрэ ыппырах казахтары кытта билсэбит. Тыынах мин Самараҕа. Дьэ, онно баар этэ димэ. Билбэт дьоҥҥун кытта онлайн эрэ көрөр дьоҥҥун кытта ху-бу ола билсэр дьонун кытта курдук кэпсэтэҕин. Наһаа үчүгэй дойду. Наһаа интэриэһинэй дойду. Уонна бары эчи кырдьык манна баар биир иллээх эйэлээх ыал диэн. Аан дойдуну хабар. Наһаа үчүгэй дойдуга манна кэлэн олороҕут. Ону эһиги сыаналаан, өйдөөн, ол, ол ону ханна булаҕытый диэтэххэ, итини барытын эһиги академияны көрүҥ. Оччоҕуна билиэххит эһиги. Олох академия диэн дойду босхо кэпсииллэр. Андрей Артурович нэдиэлэҕэ иккитэ бэйэтэ кэпсиир. Спикердэр бааллар наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр. Ону эһиги киирэҥҥит көрүҥ, оччоҕуна барытын өйдүөххүт. Наһаа элбэх ыйытар дьоннор бааллар. Итини менеджердаргыт эһиэхэ этиэхтээхтэр академияны көрүҥ диэн. Биһиэхэ Туйаара бу этэр этэ академияны көрүҥ диэн. Биһиги оттон ону именно бэйэбитигэр эрэ туһалаах буолар. Бу миэхэ туһалаах диэн киирэн көрөбүт. Аны сөпкө сөпкө сиэххэ наада бу астары. Аһы кытта тэҥҥэ буолбакка, именно бэйэтигэр бириэмэ биэрэн, бу киниэхэ сылаас ууну иһэн Сылаас ууну иһиэххэ наада маны кытта, утуохтаргыт ыстаан сиэххэ наада, ону барытын тутуһуохха наада уонна именно бэйэҕэр эрэ наада. Бу мин кэпсээн бараммын эн үчүгэй буоларгар э, миэхэ наада буолбатах, ити эн бэйэн наада кыһалҕалаах буолан кэппит буолханы эйиэхэ бэйэҕэр наада. Ону наһаа үчүгэй өйдүөххэ наада. Ээ уонна буолланыттан дьону кытта кэпсэтиҥ. Биһиэхэ таҥара туох биэрбитэй, бу туох айан биэрбитэй, тыл биэрбитэ. Тыллаах буолан кэпсэтиҥ диэн. Ону барытын туһаныахха наада. Уонна туохта зарядка. Биһиги манна бу монолит диэн бу туох марафоҥҥа тэриммит туохпутугар бала. Хас сарсыарда аайы зарядкаларбыт. Биһи манна бэйэбитигэр спорт инструктордаахпыт Надежда Данилова диэн. Наһаа үчүгэйдик сарсыарда аайы көрсөбүт, зарядкалыыбыт. Ол көрсө сылдьан үчүгэй баҕайытык быһаарсабыт, ким туох мунаарар боппуруостааҕын. Кыргыттар маны маннык буоллар маннык буолла, хайдах гынабын диэн. Ону бары үчүгэй баҕайытык ырытыһабыт. Дьон буолан баран кэпсэтэн итинник ырытыһан, мунаарар боппуруоската итинник кэпсэтиҥ, хамаандата тэриниҥ, марафон буоллаҕына сразу ойон киирэн иһин. Уонна оччоҕуна маннык киһи дьону кытта кэпсэтэр буолуоххут, сүбэлэһэр буолуоххут. Наһаа үчүгэй дойду баар. Олох бу академия диэн дойдуну көрүҥ, истиҥ уонна ылыныҥ, оччоҕуна эһиги чэгиэн туруктаах буолуоххут. Зарядканы сылаас ууну кытта бу астарбытын көтүппэккэ системно сиэн. Тоҕо диэххинэ киһи организма бу клеткаттан бара турар буолан, бу клетка аһылыга наһаа туһалыыр. Сразу кэлиэ уоҕа араастаан киириэҕэ, бэргэтиэ даҕаны, хайыа даҕаны гынан баран, син биир туһалыыр. Наһаа үчүгэй астар. Ол иһин барыгытыгар системнай буолун диэн, академияны көрүн диэн ыҥырабын. Наһаа үчүгэй Манна сүбэ. кылгас соҕус кылгас соҕустук эттэхпинэ миэхэ оннук. Бары тэҥэ олоххойун. Махтанабын. Үчүгэй сүбэлэргэр Гафья. Сеп, бу биһиги академиябытыгар буолан аҥардас ол доруобуйа эрэ буолбатах диэн. Сеп уонна бу манна кэллэххитинэ олохпут кытары тупсарын таһынан өссө интэриэһинэй буолар диэн. Аха. Интэриэһинэй Аха. Олохпутун интириэһинэй оҥоруохпутун сөп. Бары өттүнэн бары онон бу Бары академияҕа өттүнэн бары үүнэбит. кэлэҥҥит Интэриэһинэй. холобура ситиһиигэ тиийиҥ диэн ыҥырда. Эп диэри салгыы баран иһиэххэ. Анна Макароваҕа аны микрофон туттарыахха. Анна. Үтүө киэһэни. Дорооболорун, үтүө киэһэни. Иһиллэр да хаҥа? Үчүгэй баатык иһиллэр аха. Үтүө киэһэнэн. Мин Анна Макарова диэммин. Ытык Күөлгэ олоробун. Ханан сүтэн хааллыҥ быстан хаалла буолуо. Анна Интернетим хайдах эрэ Күнүн тоҕус састаахпын Көстөбүн да, иһиллэбин да? Көстөҕүн да ман саҥаҥ хүтэ-хүтэ кэлэр. А, ити звонок кэлэ алла, ол иһин хайата баһа. Туох бу клеточное питаниены мин туохтан кэлбитим диир буоллахпына туох хас эмэ сылы быһа туох этэй мин учуокка туруобун иһэ хроническай гепатиттаахпын Б уонна Д диэн иһэ уонна туох этэй давлениебынан постоянно оннук обследование иһин барар этим. Онтон 2022 сыл бүтэһигэр миэхэ туохпар этэ үөспэр полиптар бааллар диэн хайаабыттар УЗИ-га көрөннөр, ону эпэрээссийэнэн ылларыахха наада диэбиттэрэ. Ону була мин ылларыахпын баҕарбатаҕым, ол иһин атын маннык тугуга дьэбин, быыхат диэбит курдук. Уонна клеточное питаниены эрдэттэн иһин истэр этим, билэр этим, ол иһин кимиэхэ таххыбытым Хибээскэ Туйаараҕа Жирковаҕа Ону Туйаара миэхэ суруйбаатык эппитэ, иннэ эһиэхэ Тааттаҕа бэйэҕитигэр үлэлиир кыргыттар бааллар, ону кытта билис диэбитэ. Онно Аграфия Федосеева нүөмэрин биэрбитэ. Ону Агаша эрдэттэн билэбин, ол иһин киниэхэ сибээскэ тахпыбытым. Кини миэхэ үчүгэй маннык сүбэлээбитэ, кэпсээбитэ уонна туохтаабыта бэйэтин ссылкатын ыыппыта. Академия киэнин уонна маҕаһыын киэнин. Онно кини көмөтүнэн бастакы хакааспын ити 2023 сыллаахха саҕаланыыта уже оҥорбутум. Оҥороммун испитим уонна ол онтон ыла билиҥҥээҥҥэ дылы тохтообокко эрэ иһэ сылдьабын. Өссө аттарбын эбэн биэрбитим почти барытын иһэбин. Всю линейку диэбит Уонна туохха диэххэ сөбүй? Бу клеточнай питаниеларынан именно бу Success Together продукцияларынан аһааммын мин давлением көннө. Эппин вообще маннык тохтоттум. Билигин туох ити медицинскэй эмтэрбин испэппин. Чисто клеточнай тугунан сылдьабын, кардиовитинынан иһэрдьэбин. Уонна быарым анализтара үчүгэй буоллулар, арыычча маннык көннүлэр уонна сыыга баһайын түспүппэр иккис стадиятыттан бастакы стадия буолла диэн эппиттэрэ ээ. Ол миэхэ олох үчүгэй, наһаа өр маннык биир туохха турбута, көрдөрүүтэ уларыйбакка. Ону бу клеточнайы аһыахпыттан мин уже туохпар доруобуйабар уларыйа Ол курдук били изжогам суох буолла, били запор, геморрой иҥин диэннэрим бардылар. Аллергиялаах этим, аллергиям сүттэ, ыйааһыммын түһэрдим уонна климакс симптомнара сүттүлэр. Бил пока кинимин билбэккэ сылдьабын. Онтон буоллаҕына ол ким Агафья миэхэ ол академия ссылкатын ыыппытыгар сразу киирэммин регистрацияламмытым уонна ол трениннэри истэн саҕалаабытым. Ирдэн истэр этим, били ким бэйэтэ ыытар дии, президеммит Андрей Шура уонна кэпсииллэр дии. Ону истэммин мин тугум Диэххэ чэ мышлением уларыйда, олоҕу арыйа атыннык толкуйдуум, туох этэй здоровый образ жизни быдан тардыһабын зарядка оҥоробун төһө кыалларынан хаама сатыыбын дьэнньик туохтары оҥоро сатыыбын уонна саамай главное ол. академияны истэммин мин оҕотой ключевой человек, системный человек туохха буола сатыыбын. Онно киним били киниммит этэ президеммит этэрин курдук дии. Уонна саамай улахан бу маннык туохха тахсарбар миэхэ улахан пинок ити марафоннар оҥорбуттара. Марафоҥҥа мин иккитэ сырыттым баа, иккитэ кытынным ээ. Онно марафоҥҥа киһи холобура дьон холобура куттанар диэн марафон диэн тугуй дииллэр. Онно да холобура үчүгэй марафоҥҥа киирдэххинэ маны хамаандаларга араараллар уонна үчүгэй ол хамаандаҕын кытта үлэлиигин. Дьэ онно эйигин үөрэтэллэр. Хайда видео устарга, ханнык приложениеҕа диэн уонна маннык бу маннык эфирдэргэ тахсар маннык публично таххан маннык нюанста кыра-кыра тахтарга үөрэтэн интернеккэ короче маннык телефонунан үлэлии үөрэтэн дии Ким тугу хатыырынан дии үөрэтэр дии именно бэйэ-бэйэҕиттэн үөрэнии буолар дии бэйэ-бэйэ көмөлөсүһүү көмөлөһүөн сүбэлэһэн диэбит курдук маннык командная сплоченность буолан хаалаан үчүгэй баайдык дии ол марафон түмүгүнэн бу биһиэхэ холобура билигин биһи командабыт монолит баар буолла дии. Ол үчүгэйбитин бэйэ-бэйэбитин манна өйдөһөн, олох биир киһи курдук үлэлии сылдьабыт. Бу команда миэхэ холобура именно тугу биэрдэ дух команда диэбит курдук. Били киһи түһэн биири уһуктааххын дии. Дьоҥҥун ол иһин үлэлиигин, иин дьоҥҥун кытта сөбүлэһэҕин, иһин биир маннык туохха таххаһытын. Бу именно команда көмөтүн, команда сүбүн холобура баран золото толордоҕум дии. Кинилэр туохтарын. Онно ол иһин бу командалар монолиттарбар олох күүскэ уонна ол ис сүрэхпиттэн олох махталбын этэбин. Уонна баҕарым этэ холобура хас биирдии киһиэхэ бу маннык олох үчүгэй хамаанданы булалларыгар, буолалларыгар уонна олох биир киһи курдук тандеме сылдьан үлэлииллэригэр уонна өссө өссө үрдүктэн үрдүк маннык ситиһиилэри туохха тахалларыгар дии үөһэ тахсалларыгар баҕарыам этэ. Онно ити туох этэ бу Туохха диэххэ сөбүй? Ити Иркутскайга барааһыҥҥа буоллаҕына мин сайын ити Самараҕа барбар буолбута дии эмиэ. Онно наһаа ымсыырбытым гынан мантан бэйэм атын били туохтардаах буолан кыайан барбатаҕым. Ол иһин аныгыскы сырыыга точно барабын диэммин бэйэбэр сыал туруоруммутум. Ол иһин бу барарбын олох уонна баран бараммын ол мээнэ маннык ытыс таһан олоруом дуо диэн мотивтаах сыанаҕа кыахтаах диэммин маннык хотя бы серебро да буоламмын барыахтаахпын диэммин сыал туруорунаммын бу хамаандабын кытта тэҥҥин вообще да золото буолаах Ол иһин миэхэ ынырык үрдүк. Ол иһин маннык Иркутскайга буолар бу трениннэргэ туохха ким баҕарар биһини кытта бассын, биһини кытта сылдьын, биһини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Хамахтанабын. Наһаа үчүгэй сүбэлэр. Аһа, ити марафон туһунан эттэ, наһаа үчүгэй как то командный дух диэн холобура бу туох марафон буолла даҕаны холобура бу хаҥа киирэр киирбит дьоннор ити марафон диэн тугуй диэн эмиэ интэриэһиргээн киирэн холобура биир хамаанда буолан бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн үөһэ тардыһан тахсыы диэн Уонна сыал-сорук наһаа үчүгэй тугу эттэһэр, киһи сыаллаах-соруктаах буолуохтаах. Бу манна сыал-сорук туруорунаннар кинилэр холобура бу манна улахан ситиһиигэ тиийдэхтэрэ дии. Сөп, салгыы баран иһиэхэйиҥ. Так, Өлүөхүмэ улууһугар көһөбүт. Дьэ, бүгүн биһиэхэ саҥа киһи киирэр, саҥа билсэбит. Биһиги туохпут бу үлэбит диэххэ, туох онлайн, иҥэнэн буолна биһи туох саҥа дьоннорбутун кытары элбэх бэйэбит партнердарбытын кытары маннык туох экран нөҥүө, төлөпүөн нөҥүө эрэ билсэбит диэххэ, сорох-сорохторун илэ көрө да иликпит сорох партнердарбытын. Холобура, бу мин бэйэм эмиэ бу Үөһээ Бүлүүгэ олорорумун холобура ханна эрэ Ленскэйгэ, ханна эрэ ол туох Тааттаҕа, Дьокуускайга эҥин диэбит курдук оннук ол партнердардаахпыт. Сөп. Онон бүгүн биһиэхэ Өлүөхүмэ улууһуттан Лена Данилова тахсыаҕа. Лена киирдэ да? Аха. Иһиллэр да? Дорообо диэххэ үтүө киэһэннэн. Аһаа. Мгм. Үтүө киэһэннэн бу куйаар ситимин нөҥүө республикабыт араас муннуктарыттан мустан олорор, олохторун, Мгм. доруобуйалыын тупсарар сыалтан биир санаалаах Сахам сирин дьоно, сэргэтэ. Бу компанияҕа бииргэ үлэлиир коллегаларым диэххэ иһин партнердар. Мгм. Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха Өлүөхүмэ улууһугар ырыаҕа ылламмыт Кыллаах арыыга төрөөбүтүм. Мгм. 56 саастаахпын билигин. Мгм. 20 сыл торговля үлэлээбитим, онтон билигин сүүрбэччэ сыл бу культураҕа культура киинин директорынан үлэлии сылдьабын. Мгм. Компания туһунан кэпсиир буоллахха, 2018 сыллаахха Кытайга бара сылдьаммын, онно бииргэ барсан испит кыргыттарым Америка Америкаҕа компания баар, үчүгэй баҕайы продукция, клеточнай питание таһаараллар, Элевей диэбиттэрэ, Биэпик, Биэпик ону кулгааҕым аҥаар кырыытынан истэн хаалбытым. Онтон онно сылдьаннар тугу эрэ иһэллэр, бирээмэттэн настроение бөҕөтө буоллубут, күүс уох бөҕө эбиллэр дииллэр дьэ. Кэпсииллэрин сыыйа-баайа истэн, хайыы хараҕым көрөр буолбут, олох көрбөт этэ иҥин, бу маны бу ыыппараны көрдүм, ити ыыппараны көрдүм диэбитэ, хайыы тоҕо дьиктитэй диэммин эмиэ интириэһиргээн-интириэһиргээн онно Кытайга кинилэргэ кинилэр анныларына регистрацияланаммын эмиэ ол продукцияны сакаастаабытым. Өөр Мгм. баҕайы кэлэргэ ол Кытайтан тиийэн кэлэн баран өссө чэ 2 ый иин курдук Мгм. күүппүппүт. Онтон дьэ зеленый өҥнөөх капсулалар кэлбиттэрин ону иһэн саҕалааппыт, кэлээт балтыбар сразу те Надежда Даниловаҕа кэпсээтим Мгм. буоллаҕа. Ону кэрэ Мгм. компанияҕа киирдим. Андрей Мгм. Шаура диэн баар, онно Николай Турушев диэн баар. Олор Мгм. иҥин хайылар компаниялара наһаа үчүгэй продукция диэммин. Мгм. Онтон балтым уже эмиэ киирбит эбит. Мгм. Ол туохха, ону биһанныбытынан киирбэккэҕин дии, ону эн киирдиҥ, мин киирдим, эн бастаан киирдиҥ, эн хойут киирдиҥ диэн буолбут. Ото иккиэн тус-туспаннан сиэн саҕалаабыппыт. Мин болооном бу Мгм. өйдөөбүтүм, оказывается, ол били Дьокуускайдааҕы кыыһым Казахстан түөтэтин аннынан сылдьар эбит, Мгм. туоҕа кини эбит. Мгм. Чоһоннук курдук аны сиэтэхпитинэн, били бэйэбит эрэ сиэбэппит, семьябытын барытын аһатабыт онон. Мгм. Паапабыт буоллаҕынан быарынан илдьэр этэ, онон били кини олоҕун уһатаары диэбит курдук аан дойду туох эмэ ити Японияттан женьшень иин кэлэр этэ, корень женьшень иин. Мгм. Ону атлаһаммыт сиэтэ сатыыр этибит. Мгм. Онтон оннук сыыйа-баайы буоллар ото киирэн барбыппыт. Аны били дьоҥҥо кэпсии сатыыбыт, ону дьон боллоонун сразу биир-икки ый истилэр даҕаны үтүөрэн хаалалларын кэтэһэллэр этэ. Мгм. Ону били сымыйа, аны буоллаҕына били пирамида диэннэргэ дэлби үөрэнэн хаалбыттар, ону били хаччыга бараарылар эҥин диэн били саха киһитигэр хайдах эрэ оннук өйдөбүл баар этэ бастаан киирэргэ. Бу Мгм. бэйэлэрэ били хамсаах Онон элбэх киһини наһаа киллэрбэтэҕим ол хахха. Но Мгм. бэйэбит оннук билиҥҥэҥҥин иһэн дьэбин ол туохпун хакаастааммыт Америкаттан Мгм. хакаастааммын ол туоҕум зеленый капсулам иһин биир баар. Онтукайбын балан биир капсуланы хатаан испэппин истэхпинэн толору иһэ истэхпинэн давлением тахсан хаалар этэ уонна хайдах би возбужденный баай Өрүкүнэйэн буолан хааллаҕын хаалар. дии. А, киһи өрүкүнэйэн Аһаа, хаалар. аһаа Мгм. хайдах эрэ оннук курдук буолаалымын онтукайбын били сүрэҕим да тулуйбат курдук буолан испитэ ол иһин били маннык кыра-кыратык луоскаларга кутаммын иһэр буолбутум. М. Чэ биир капсула түөккэ иһин аҥаардыыр этим. Онтон кэлин онтукайбын отто иһэ сылдьыбытым, онтон нааны бальзамнарга киирбитим. Мгм. Эмиэ били дьоннорбун иһэрдэр наадатыттан олорбун Мгм. иһэрдитилээн хааллаабытым. Сыыйа-баайа дьоннорум сүһүөхтэрин ыарыыта иһин суох буолан киирэн барбыттара. Мгм. Аны били паапабыт этэр этэ тоҥолоҕум ыалдьар, санным ыалдьар, тобугум ыалдьар диэн. Мгм. Онтон кэнники онтукатын кэпсээбэт буолан хаалбытыгар Арааһа ол ыарыы төһүтэн хаалбыт быһыылаах диэн билэ хайыыбыт. Онтон били ити чүөчэлэрим этэллэр, эр киһи үтүөрбүтүн бэйэтэ да билбэккэ хаалар, кини кэпсээбэт буолаалар диэн. Мгм. Ыарыытын туһунан кэпсээбэт буолан хаалара ол аата эр киһи үтүөрбүтэ буолар диэн. Хайдары оннук Мгм. диэн хайыыллар. Билим буолла били кулуупка үлэлиибин. Мгм. Ону балтым кэлэн аны хаҥа туохха киирдим, онно кииристиэм буолла. Бэйэм буолла Мгм. били кулууп үлэтэ бэйэҕэ билэрбит буолуо холото суохпаайыбын олох эпсиэм сарсыардаттан киэһээҥи били как Мгм. белка в колесе олоробут. Мгм. Ону хайаатаҕым аайы били балтым биэрбит продукциятын сии сылдьабын. Ыһыахтарга Мгм. бардахпына кини били батончик биэрэн ыытар, ол батончигын сиэммин эбиэттээбэккэ, киэһээҥҥи аһылыктаабакка да хаалабын, ол батончигын сии сылдьабын. Ол иннитигэр туох эрэ ууга суурайан иһэр эмиэ үчүгэй баҕайы туох баар диэбитэ, ону ыламмын иһэр буолбутум. Мгм. Онтон чэ били хаһааҥҥы балтыбар моонньуур олоруохпуна бэйэм да эмиэ атылаһан хаалаатым буолла. Ону регистрациялан, хаҥаттан регистрацияланыаххын наада, ол ынарааҥы биэпигин гиэнэ атынан билигин атынан регистрациялан диэн регистрацияланан билигин чэ түмсүүм кыргыттарын сыыйа-баайа киллэртээн эрэ балтыбын кытта. Ону буоллаҕына туох диэннээх да. Тыа киһитэ билэрбит курдук хаччыта олох суох эбит. Сорохтор пенсия олороллор, сорохтор оҕо хаччытыгар олороллор. Ону буоллаҕынан продукциябыт ити барыта набором буолан хаалбыт дии. Биир хатаан испэттэр. Ону барыларын били маннык кооперациялыыр курдук гынабыт. Биир набору үс киһинэн игин атылаһыннар. Ону били ылыныытын эттэххинэ, наһаа ыарахан эбит диэхтииллэр барахсаттар, баҕа баар. Ол гынан бэтэргэ ылбыт кыах суох. Ону били бэйэбитинэн дакаастыыбыт. Бу мин мантым ыалдьарыта, онтукайым ааһан хаалла. Ити ыалдьарыта, ийэбэр интим ыалдьарыта, онто ааһан хаалла, ийэм билигин давлениета мээнэ тахсыбат, сүрэҕэ мээнэ ойуоккалаабат буолла. Кэргэммэр иһэрдэбин, кэргэним буолла инсультаан ылбыт билигин ийэм тэҥ сиэги сылдьар, умнан кээспэтэхпинэ аһатабын, умна истэхпинэ аһаппаппын буолла. Омегаҕа олох көстүбүт олох эпси. Омеганы сиибит уонна день ночь иһэбит. Дьэ, бу линейканы бартын иһэбин. Онтон сайын сиэним кэлбитэ. Кини буоллаҕына били ЖКТ-та куһаҕан буолан хараҕар халязияннаах. Барыахпыт эрэ иннитинэ буолара хараҕа улахан баайдык күскэччи иһэн таҕыста. Ол бириэмэтигэр была Дьокуускайтан быраастар көрө кэллилэр. Иччэ быраас кэлбитигэр, офтальмолог быраас кэлбитигэр сиэммин тутаммын үс саастаах иэннээхпин. Ол сиэммин тутаммын нөҥүө Даппарайга хаҥа бөһүөлэккэ көрдөрүнэ таҕыстыбыт. Ону көрдө, наһаа грубай соҕус киһи. Хараҕын дэлби маннык били быччаччы тутталаата, оҕом ытаата. Ону кэлэн бараммын диэн продукциянан диэн бараммын ити Black диэн кыракый гранула баар дии. Ону тэһи аһаа, ону тэһи туран бараммын киэһэ утуйарын саҕанан ытыыр били тугунан эрэ куһаҕанынан хотор диэн диэн били эрэхэтиэн бэйэтэ ытыыр, ону ылан хараҕын дэлби сотон кээстим тас өттүттэн. Сарсыарда турбутум сымыйа курдук ол халязиям бүтэн хаалбыт. Ону этэбин көрбөккүн да дочобо хараҕыҥ ааһан хаалла дии диибин. Уонна инник гынаммын үс-түөрт күнү быһа оннук соттум ол халязияны. Онтуката сыыйа-баайа ааһан-ааһан ааһан хаалла. Онтон дьиэбитигэр халязияны суох тиийбит, билигин тиийбитим онно эмиэ хараҕа эмиэ кыракыйдык испит, ону оҕобор этэбин, кыыспар этэбин, инньэ былык диэн туох баар онон сотон кэбис диэн. Ону эдэрдэр итэҕэйбэттэр мииннэрэ холобур. Икки кыыстаахпын, икки кыыспын иһиҥ дии сатыыбын, ону олох биирим төрөөрү сылдьар, оҕолоноору сылдьар, онтукайым буоллар мин эрэхэчийэр. Ол мин төрөөбүт дьэр киһи хайдах ылын иһиэхтээхпиний, инньэ барытыгар суруллубут дьэ, бириэмэннэйдэргэ барбат диэн диэбит. Ону били балтыбын кытта көрдөрө сатыыбыт инньэ ханнык эрэ кыыс бу оҕолоноору сылдьаммын истим хата туругум наһаа үчүгэй, оҕом наһаа үчүгэй доруобай этэн була бу инник диэтилэр. Чэ мо бэйэҕэ тиһэр буоллаххына иһин биһиги олох агитациялаамаҥ дииллэр. Наадабыт кэллэҕинэ иһиэхпит, наадабыт кэллэҕинэ иһиэхпит дииллэр. Ону олох баар билимибэр оннун эрдэбин. Манна сайын кэлбиттэригэр день-ночь чайна лосканан иһэрдитэлиибин барыларын уочаратыталаан туран эрэммин. Ото орохторум сөбүлүүллэр, орохторум сөбүлээбэттэр. Ону сиэн уолум этэр буолла, бабушка, дай мне лекарство, которое, после которого я какнул, диир да, запорда. Ону били амтанын сөбүлээбэккэ сразу туалеттыы тэбиммитэ онтуката. Ол иһин этэр туалеттатар эмкин иһэр миэхэ диир запорданан хааллаҕына. Он син биир оҕолор онно хайдах эрэ үөрэнэллэр, били эбээ киһи быһыытынан син биир эбээлии эмтэтэлиибин быһыылаах. Ону ити сыанабыт хайдах эрэ чэпчиирэ дуу эбэтэр биирдии продукциянан тоҕо атыылаабаттара буолуой диэн мин ити туохтаахпын. Балтыбын кытта постоянно кэллэхпин кэллэҕинэ инник диэн мөккүһэбит. Ылбаттар иҥин диибин. Тоҕо биирдии штуканан атыылаабаттарый диибин. Ону кини биирдии штуканан атыылаатахха так невыгодно диир. День-ночь икки штуканы ыллахха так выгоднее, чем биир набор атлаһарга диир. Но с одной стороны нормально, да? Киһи өйдүүр. А маны тыа дьонноругар объясняйдыыр ыарахан баайан тукайым. Ону били торговля ляпыл есть тем биэхэ турар. Пенсияҕа иэс аҕалыҥ эрэ диир дииллэр. Ону этэп буола эһиги иэс ыллаххытынан ол аата эһиги миигиттэн атылаһар курдук буолан таххаат онтукайгыт намного ыарахан диибин. Эһиги регистрацияланы уонна клиент курдук атылаһан диибин, партнер курдук атылаһаҥ эһиги биһигиттэн диибин буолла. Оччоҕуна хаччыгытын биэрдэххитинэ эһиэхэ чэпчэки сыаналаах кэлиэҕэ диэн. Эһиги онно доставка төлүүгүт, били биирдии штукалаан атылаһаргытыгар диибин буолла. Оттон иннинэн билигин ол балтыбын кэтэһэллэр. Кэлэн биһиэхэ бэйэтэ кэпсээтин, илэ бэйэтин кэпсээтэ. Били хайаан ону иһин мээнэ кэпсээбэппин, иҥнээбэппин кинилэргэ. Миигиттэн ону-маны ыйытан бардахтарына атыллаппыт диэн мин кыыһыран киирэн барабын. Били ол күүспүнэн иһин укталаайахпын баҕарабын иҥинниибин кинилэри. Билэн олорон була бу доп-доруобайдаар иҥин аны этэмин эһиэхэ итин лишний вескит эһиэхэ олох наадата суох диибин. Сүрэххит биэһэн киилэ үлэлиир була эһиэхэ 100 киилэлээх киһини бу үлэлэтэ сатыырга сүрэххит нагрузка барар. Эһиги кардиовитин ылан иһиэхтээххит, омега ылан иһиэхтээххит диэри ааҕабын. Ону сыаната нэдиэлэ онно өлөн миэстэлэригэр. Ону кыттыһан ылын кыргыттар диибин буолла. Онон билигин балтым кэллэҕинэ онуттан арыычча элбиэхпит диибин. Ити күүһүнэн ол дьон бөҕөтүн киллэттэр киллэттэрбитэ. Киһи бөҕөтүн уговаривайдаан киллэрбитим. Инньэ гынан балтыбар улахан махталлаахпын били золотой ранг буолбуппар сэ. Наһаа бэйэм соһуйбутум. Серебро буолбут дии сереброҕа баран иһэҕин диэбитэ, ону мин серебро буолуом, онтон маам этэр буолан серебро буолбуккут. Хайаан серебро буолуохтаахпын мин Эй, золото буолуохтаах буолбуккун диир. Ону хайаан золото буолуохтаахпын эмиэ серебро буолбутум диибин буолла. Онтукайым балтым буоллаан барахан үлэлээн эдиэн золотоҕа аспыт. Онтон аны Иркутскайга барыстыан хаайыс хаайаахтыыр, оттон ол үлэбит буоллаҕа биһиэхэ культура үлэһитэ били саҥа дьон кэлэн үлэм элбэх баай аныгыскы ханна эрэ бараргар барсыам, ото баҕа баар. Соторутааҕыта Москваттан кэлбитим. Ону кэлэ-кэлэ били тыал курдук ааһан испэппин буолла диэбит. Эмиэ үлэлээхпин мүннээхпин. Ол иһин туох атаак буоллаҕынан вообще продукция ынырык үчүгэй. Бэйэм ковид дьонум барыта 100% дьиэ иһэр ковидтаабыттар мин оҕотон ковидтаабакка хаалбытым. Олох вообще уонна били этэргэ дылы кыра эрдэхпиттэн иһим ыалдьар этэ олох туоҕа ыалдьар туохтан ыалдьарбын олох билбэт этим атаҕым эн тоҥно даҕаны испинэн олох төкүнүйэ аалабын. Ону бэйэм дьүллүк укуолларын мүннээн арааһыны укуолунан иһэн укуолланнахпына тыынаах буолан билим буолла бу продукцияны иһиэхпиттэн ыла иһим ыарыытын чувствуйдаабаппын. Систииттэр да систииттэр этим ол систиитим эмиэ суох буолла. Сүһүөҕүм ыалдьарыта сүһүөхтэрим эмиэ кыра-кыралаан отто хайаабаттар. Нойу гымматтар гынан баран били протрузиум отто иһин сиһим гиэнэ баар. Давлением нормализуйся гынна. Онон үчүгэй ба продукция. Өр үлэлиэ өр үлэлииригэр баҕарабын. Хабыллан иһэн хаалбакка иҥнээбэккэ дьон туһа буоллаҕа дии. Дьон итинник иһэн Итини итэҕэйэн, олохторо тупсар, ону таһынан өссө элбэхтик үлэлээтэхтэринэ, дьиэ билигин дьиэҕэ олорор киһи наһаа элбэх ээ. Онон кинилэр дьиэҕэ олорор киһи үлэлиэхтээх маны. Тоҕо диэтэххэ кини пенсиятын уонна оҕотун харчытын таһынан кини дополнительнай заработоктаах буолар итиннэ. Онон били үчүгэйдик кэпсиэххэ наада, үчүгэйдик били кэлэн көрдөрөн, уонна киһи саха киһитэ ытыран тутан хабан көрдөҕүнэ Итаайдьы тас көрүҥүнэн, бэйэҥ тутта-хапта сылдьаргынан, балыыһаҕа мээнэ обращайся гыммаккынан, онон дакаастыахха наада, что бу продукция дьоҥҥо наадалаах диэн. Онон оннук курдук. Онон эһиэхэ барыгытыгар махтал, бары бииргэ тутуһан үлэлии сылдьарбытыгар, бу мин курдук арычча үрэҕин уойун хоҥ дьоннорун сыыйа-баайа тардаҥҥыт бэйэҕитин кытта илдьэ баран иһэргитигинэн Онон оннук. Онно балтыбар махталым улахан. Баар буолан бу биһиги барыата сиэн аһаан эһиги продукцияҕытын кытта бу. Чэ биһиги продукция буолта биһиги үлэлии сылдьар дьоннор. Онон өссө элбэх линейката өссө элбэх буоларыгар. Өссө чүөчэлэргэ аналлаах арааһынай кремнэр иҥиннэр олор балар сырай-харах тупсарыгар иҥиннииригэр диэн тахсыан наада өссө. Тоҕо диэтэххэ сааһыран ийэбит сырай-харах иһин биир айылҕата иһин биир баттаан иһин биир мыччыстарбыт иҥинниирбит баттахпыт маҥхайара, харахпыт көрбөт буолан эрэрэ иҥниирэ иһин ол оннукка эмиэ үлэлиэхтэрин наада. Онон барыгытыгар партнердарбар, коллегаларбар барыгытыгар махтал. Мгм. Дьэ, махтанабын Ленаҕа. Сөп Өлүөхүмэ улууһуттан Лена Данилова диэххэ. Сөп туох оттон Лена буолан ити хайдах баарынан, хайдах кини көрөрүнэн, хайдах ылыммытынан, холобура, туох үчүгэй баайдык кэпсээтэ. Сөп аны ити харчыта ыарахан диэн туохха эмиэ үчүгэй баайдык маннык эмиэ хатаан быһаарыахха наада дьоҥҥо. Холобура буолна ол биир продукция холобура эн маҕаһыынтан ылар буоллахха үс продукциялаах пакетыттан холобура биирин ылар буоллахха холобура туох дии үс тыһыынчаттан тахха дии. Ол ону ый күнүгэр түҥэттэххэ уонна холобура отут хонукка түҥэттэххэ мөһөөх эрэ тахха. Холобура ол этээн күҥҥэ бэйэҕин профилактикаланаргар мөһөөх солкуобайы холобура бэйэҕэр бэйэҥ бэйэҕиттэн аны кэччэйбэт буоллаҕыҥ дии. Холобура доруобай буолар туһуттан. Онон буолана холобура хитигирдигини холобура туох логикатын үчүгэй баатык быһааран биэрдэххэ, дьон иһин өйдүүр курдуктар. Аны туран буоланна те туох туох пакетынан атыланаар иэн диэн диэбэт сөп. Ол иһин холобура пакет ити кыттыһан ылыахтарын сөп диэтэ, кыттыһан ылыахтарын сөп. Уонна холобура буолан ити пакетынан ылан кэбистэхтэринэ, холобура эн бу продукцияны иһэр буоллаххына, холобура эн ол биир биир ыйга эрэ аһаабат буоллаҕыҥ дии. Эн бу клеточное питание, ол аата биһиги ол клеткаларбытын аһатыахтаахпыт. Ол иһин буолан холобура туох клеткаларбытын аһатаммыт холобура организммыт бэйэтэ бэйэтин көннөстөр таһымҥа таһаарар диэххэ. Ол онтугабыт буолана кимиэхэ эрэ түргэнник кэлэр, кимиэхэ эрэ хойут кэлэр, ол гынан баран буоллаҕына туох аһылык бу Баат да буолбатах, эмп да буолбатах, ол иһин холобура бу биһиги бу продукциябыты буолна уһуннук иһиэхтээхпит уонна тохтоло да суох иһиэхтээхпит диэн сөп. Онон буолна ол холобура пакетна ити пакеттара буолна Андрей Артурович кини барыта эмиэ маннык туох маннык пакеттар буолбатахтар кини эмиэ барыта маннык туохтаан бу бу манны бу маны истэхтэр холобура дьон сүһүөҕэр иҥин диэбит курдук барыта киниэнэ толкуйдаах ити пакеттар сөп. Ону холобура ити пакеттарылаҥыт эһи ити линияны иһиэхтээххит. Холобур, үс туох баар буолана уһуннук иһэҕин, холобура, биэс араас баар буола, бу биэс арааһы бардыттан маннык туох линейканы иһэҥҥин, холобура, туох доруобуйаҕын тупсарынаҕын диэн. Онон буолан элбэх эҥин диэн итиннэ буолна өйдөтүөххэ наада. Ол аата бу элбэх буолбатах, бу тугу буоллаҕына, холобура, эһиги элбэхтик истэргит буолуо, дьоннор результат ылбыт дьоннор сүү линейка иһэбит. Туох баар линейканы барытын иһэммит манныкка кэллибит. Иҥин диир дьон элбэх Ол аата ити линейканы барытын иһиэхтээхпит диир. Ол иһин хас биирдии пакет, хас биирдии ити туох продукция ахсаана барыта эмиэ туох нууччалыы эттэххэ предусмотрено диэн ити холобура барыта маннык туох ананыллан оҥоһуллубут бакыаттар. Итини эмиэ өйдөтүөххэ наада дьоҥҥо. Вот Уонна онтон билигин ыйытыыларга киириэххэйин сөп, кыргыттарга барыларыгар махтал, наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр. Ити холобура кэпсээбиттэрин, кинилэр сэһэргээбиттэрин тамаҕыттан маннык барытын үчүгэй бата сиһилии иһиттэххэ, наһаа элбэх сүбэни биэрдилэр кинилэр. Мхм. Сөп. Онтон истин ылаҥҥыт баҕар кимиэхэ эрэ ыйытыы үөскээбитэ буолуо. Аһа, онон дьэ бастаан ыйытыыларга киириэххэйин. Кимиэхэ, холобура, ыйытыылааҕый? Баҕар, туора мунаахсыйар ыйытыылаах, баҕар, хаҥа киирбит киһи баар буолуо. Үтүө киэһэннэн Мгм. Аһа, мин туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Аа, бу манна була бу продукция систематтан системата уһурулла сылдьар да холобур бу найт бу чаастан бу чаастан диэн уонна хайдах иһэллэрэ бу уонна ити туох фитоаптека диэн наһаа элбэх дии итини хайдах иһэллэрин система приема диэн баар дуу ону кэпсиэххит дуу Кыттартан кэм кэпсиир дуу? Мгм. Үчүгэй баар ким эрэ быһааран биэриэ. Мгм. Дьэ, Кэрэ итинник Лариса. Мгм. продукция линейката ити элбэх диэн эттилэр дии. Онно Мгм. Татьяна Кирилловна үчүгэй баайытык ити ханнык ыарыыга Андрей Артурович олох сүр туохтаах бэйэтэ наһаа үчүгэйдик оҥорбут пакеттара барытын толкуйдаан ити биир пакеттан барыта доруобуйаҕар туох проблемалааххын ону булан ылан туһанар гына оҥоһуллубут пакеттар. Онно ити хаамай туохпут буоллаҕына президентский пакет диэн баар дии. Ити хаамай выгоднай уонна буоллаҕына киһи аан бастаан бу очоҕоһун ыраастанан баран онтон доруобуйатын көннөрүнүөхтээх диэн оҥоһуллубут пакет ити неонулин омега день ночь диэн батончик баар уонна онтон ити Хайдах иһиллиэхтээҕий диэн буоллаҕына, аан бастаан биһини бу академияҕа үөрэтэллэринэн сарсыарда икки стакан сылаас ууну иһэн бараҥҥын, сарсыардааҥҥы аһылыгы аһыыгын диэн. Онно бу аһылыктарбыт буоллаҕына мээнэ аһылыктар буолбатах, ити баат игин битэмиин курдук буолбатахтар. Аһылыгы солбуйар аһылык, остуол аһылыгын солбуйар клетка аһылыктара диэннэр. Ол иһин буоллаҕына билигин биһи үөрэммиппитинэн. Сарсыарда уу иһэбин уонна холобура мин уруккуттан дабылыанньалаах буоламмын кардиовитин уонна день иһэн бараммын эбиэккэ диэри аһаабакка сылдьабын. Ол онон тот сылдьабын холобура бу организммын аһатан бараммын сөп. Онтон эбиэккэ эбиэттиэхпин эбиэттиэхпин сөп, хороҕор эбиэттиэмиэхпин да сөп. Ону эмиэ бу батончик ити день да холбуйан сөп, атын неоналин итинник омегаҕа игин иһэн баран оттон киэһэ олус киэһэ буолбакка эрээри плотный ужин диэн дии оннуттан онно плотный ужин буолуохтаах оннуттан киэһээҥҥи аһылыгын ночь диэн уонна бу аһылыктан остуол аһылыгыттан хотя бы биир чаас разницалаах буолуохтаах диэн сөп онтон улахан ыарыылаахтарга улахан диагнозтаахтарга буоллаҕына Ити Аэлита Мустафаева кандидат медицинских наук баар биһиэхэ академияҕа ол этэринэн буоллаҕына киһи организмыгар бу биһи продукциябытыгар баар дигидрокверцетин, токсифалин хас чаас аайы киириэхтээх диэн. Ити улахан диагнозтаах дьоннор, холобура, линейно иһэр дьоннор хас чаас аайы дигидрокверцетин иһиэхтээхтэр. Ону кытта ити Агафья үчүгэй эттэ, сылаас уу Ууну хайаан да иһиэххэ наада, ыраас, сылаас уу. Кофе, чэй, морс, сок буолбатах ити ол ууга киирсибэттэр, ону кытта биһиэхэ ити бары көрөргө буолла H2O киирдэ билигин саамай үчүгэй ити отщелачивание диэн организмҥын барытын ити кислотнаһын көннөрөн биэрэр диэн дии. Онно онкоклеткалар үөскээбэт бу киһи организма барыта туох да улахан энергияны бараабакка эрэ ити ууну барыта бэйэтин туоҕугар кислород тиэрдэн, хааҥҥа кислород тиэрдэн хайыыр ити H2O. Онуттан бэйэҕит көрөҕүт туох диагнозтааххытын, онуттан наһаа приличебных диэҥҥэ буллаҕына иккилии капсуланы иһиэххэ иһиэххэ сөп, алталыы, аҕыстыы биир продукцияттан аҕыс да капсулаҕа тиийдиэххэ сөп. Ону ити клеточное питание диэн онон аһылык курдук өйдөөн аһыахха наада диэн академияҕа үөрэтэллэр, эмп буолбатах, бу аһылык диэн. Аһылыгы остуола холбуй остуол аһылыгын холбуйар аһылык диэн. Оннуттан ити дрожжевой хлеб иҥин диэн олох тохтотун диэн хайыыр бу сааһырбыт дьоннорго молочнай изделиелар диэн эмиэ били кислота барыта үөскээн киһи сүөҕэ ыалдьар буолар диэн оттон академияҕа наһаа үчүгэй кэпсииллэр Академияҕа киирдэххинэ Аэлита Мустафаева лекциялара бааллар, ону үчүгэй баайдык истиэххэ сөп. Туспа лекция да трениннэр бааллар, ону да көрүөххэ сөп. Ютубка, Рутубка барытыгар. Онуттан маннык сотору-сотору группаҕа сүбэлэри ыыталлар. Холобура, ити академия академия диэбит диэбит ити академияҕа киирдэххитинэ туох баар ити кэпсии бу биһиги холобура иһимиэн интэ иннэ үөрэнэммит холобура дьоҥҥо кэпсиир буоллахпыт дии. Онон холобура онно киирэҥҥит холобура архивка киирдэххитинэ туох баар лекциялар барыта ол онно архивка маннык тиһиллэн иһэллэр сөп ол барыта академияҕа баар. Ону холобура киирэҥҥит бэйэҕит кэлин даҕаны ол архивы арыйаҥҥыт холобура кыра-кыралаан биирдии тренинэн бардаххытына ынырык элбэҕи ылыаххыт. Онон эппиэт барыта академияҕа дьиҥинэ. Ону ити хоһоро хотуохха группаҕа туот академия диигит тутуй от академия диэн иин диэн холобура мунаахсыйар дьоннор элбэхтэр дии. Уонна тугу этэҕэтий диэн академия диэн иһээҕит диэн диэччилэр кытары баар буолааччылар. Тоҕо диэтэргит буолна Эһиги ыйытыыгыт эппиэтэ сүнньэ барыта академияҕа баар, ол онно кэпсэниллэр. Ол иһин уонна туох баар бу туох маҕаһыын түһэн арыллыаҕыттан маннык туох ыытыллыбыт презентациялар, туох баар бу туох Андрей Артурович ыыппыт трениннэрэ, запиһа барыта ол онно баар. Вот онон холобура ким академията суох академияҕа регистрацияланаҥҥыт киирэҥҥит холобура ол урут холобура көрбөтөх презентацияларгытын холобура интириэһиргиир ыйытыыларгытын ол онтон эппиэтин ол онтон эмиэ булуоххутун сөп. Эп өссө Менеджергит ссылка биэриэхтээх бу эһигини бу продукцияны кытта билиһиннэрбит киһи эһиэхэ ссылка биэрэн эһи академияҕа киирэҥҥит регистрацияланыахтааххыт. Ол кэнниттэн дьэ бу продукциялары ылан истэххитинэ бэйэҕитигэр бэйэҕит көмөлөһөҕүт. Оннук. Ээ, өссө кимиэхэ ыйытыылааҕый? Онтон олорон мин ыйытыым эрэ. Онтон бу манна бу инструкциятыгар во время еды диэн суруллар дии. Ол иһин аһыы олорон сиэхтээхпин диэн мин өйдүүбүн холобура. Во время еды диэн оттон Барыта барыта оннук Аһылыктан дьоҕулар туспа мин аһ- Итиннэ буоллаҕына, Татьяна Кирилловна эмиэ үчүгэй баҕайытык быһаарыаҕа. Баат диэн хорулла сылдьар диэн дии. Онно Аа, буоллаҕа баат биһи диэн эмиэ урукка аһаа биһи баат диэн эмиэ урулла сылдьар. биһи буолла итинник хоруллубатаҕына, бу Россия иһигэр биһиэхэ клеточное питание диэн туохха суох. Ол иһин итинник суруллубатаҕына, биһиэхэ атыыга таххар бырааба суох. Ол иһин Атын ити дьэ итинник буоллун во время еды диэн хоруйарын иһимэ холору мин оннук аһыы олороммун сиибин холоро омега да оннук кедровитин да оннук хорулла сылдьар Ону хайдах сиири эмиэ академия үчүгэй үөрэтэллэр, ону айаҕын иһигэр олох барытын уулларан, ыстаан, ыйыстан кэбиспэккит. Аһыы олорон сиибит баран ол аһылыгы кытта ыйыстан кэбистэххитинэ, бу Туһата айаххыт көс. иһигэр баар рецептордар үлэлээбэккэ хаалаллар, оччоҕуна ити сиэбиккититтэн хас эрэ бырыһыана иһи организмҥытыгар иҥиэн сөп. Куттаххытыгар аһылыгы кытта баран хаалан баран. Ол иһин бу Ыстаан айаххыт сиэн иһигэр диигит сылдьан аһа баран ыстаан сиэн сиэн диэн баран ол во время Ыстаан эмне буккуллабын холобура Во время еды, как еда Аны сиир буоллаҕыҥ дии. Мгм. М, без разницы. Это ол рецепторга ыстаан сиир буоллаххытына ол онно организмҥа иһин биир туохтуур буолаа дии ыйыстан кэбиспэккэ ыстаан сиэн дии. Ол иһин ити билигин барыта продукцияларбыт билигин фитоаптека продукцияларбыт ити капсульнайдарбыт билигин барыта суспензия буолаары тураллар. Айаххыт иһигэр үчүгэйдик бу хайаан түргэнник организмҥа тиийэр гына дии. Ити кардиовитиммыт, ити туох баар фитоаптекабыт барыта сотору кэминэн суспензия буолуохтаах. Оттон Туох ити во время еды диэни холобура ити туох аһылык кэмигэр аһылык оннугар онно киир буоллаххыт дии. Сөп уонна уонна ити туох ити кумаахытыгар суруллууга наһаа элбэх эмиэ маннык туох баар маннык ити сөпкө ыйыттыгыт сөп туох маннык мунаахсыйыы холобура буолна чимин бу бэйэм туохпуттан кэпсиим сөп туох бэйэм түбэспит түбэлтэбиттэн холобура 5 градустан 25 градуска хранить буолуохтаах диэн сурулла сылдьар. Сөп? Онтон онтон буолна биһиэхэ буолна алҕаска туох курьер тоҥорон баран аҕалбыт этэ. Продукцияны сөп? Токуччу тоҥорон диэххэ. Ол аҕалбытыгар буолан биһиги онтон ыйытыы туруордахпыт дии туохха үөһээҥилэрбитигэр тоҕо бу маннык кэлбит ол аата састааба уларыйар буоллаҕа дии диэн Сөп. Ол ону туох завод үлэһиттэрин салайааччылартан ол бар туох консультациялаһаннар биһиги туохпут буоллаҕына бу төһө баҕарар тоҥоруллуон сөп, төһө баҕарар ириэн сөп, ол онно састааба сүппэт диэн эппиэти ылбыппыт сөп. Инньэ холобура буолна туох билигин холобур үлүйэн тоҥон да кэллэҕинэ уже билигин холобура биһи эппиэппитин ылан олорор буоллахпыт дии туох диэн ол тоҥмутуттан ирбититтэн тутулуга суох иһин биир биһиги туохпут буолна бу продукциябыт хастааба уларыйбат диэн сөп. Вот инньэ холобура ити суруктарынан көрөннөр холобура элбэх киһи ыйытыы биэрэн сөбүнник туоха манна оннук суруллубут онон тоҕо иннигий ман ман холобура итиннэ оннук сурулла сылдьар этэ билигин тоҕо иннигий игин диэбит курдук сөп. Онон бу холобура элбэхтик бу маннык туох менеджердаргытын кытары үчүгэйдик үлэлээн холобура туоха инник туоха үөһээҥҥилэргэ таххана ыйытыылары биэрэн инник туоха бэйэҕит мунаахсыйар ыйытыыларгытын холобура туоха менеджердэр нөҥүө эмиэ быһаарыаххытын сөп диэн ити этэбин сөп уонна ити суруллубут суруллубуту кытары холобура даже баатта диэни туох диэбэт да холобура суруллуута холобура эппиэттэспэт диэбэт баатта туох лекарство эмт туох да буолбатах биһини клеточное питание ону тоҕото эмиэ ити быһааран биэрдилэр индивидуально онтон ити холобура үлүйүүгэ уонна холобура ити ирээһинигэр эмиэ индивидуально эппиэт биэрбиттэрэ Онтон ити холобура во время еды диэҥҥит холобура ол аата буоллаҕына эмиэ холобура туох атыннык өйдөөтөхпүтүнэ атыннык өйдөөтөхпүтүнэ эмиэ хайдах эрэ утарар курдук дии. Аһылык кэмигэр иһиэхтээххит диир холобура туспа туох бириэмэ аһардама чаас туох отуччу мүнүүтэ аһардама иһиэхтээххит диигит иһин диэн сөп. Вот ол иһин элбэхтик буолан маннык туохтарга сылдьыахха наада бэйэҕит ыйытыыларгытын били эппиэттэргитин холобура ыларгытыгар маннык туох прямой эфиргэ чэппиэр аайы таххабыт, субуотаҕа таххабыт хас туох аайы туохха живой трениҥҥэ куоракка уонна улуустарынан таххаллар туох туохтар партнердар уонна өссө эбиитин буоллаҕына туоха бу академия кэпсиир хаамай хүннүн төбөтүн барытын сиһилии Вот онон инник курдук били недоразумение элбэх холобур ити суруллубут тугар тугар эппиэттэспэт диэххэ. Оттон холобур ити дэй диэн барбыт да которуутара ону туох дииллэр дии били ону били дэй диэҥҥитин сиэн бараҥҥыт икки аҥаар чаас буолан бараҥҥыт аһыыгыт диэн. Били Сэмсэх иҥэн аһыаххын сөп. Били которые били хотят, которые били ырар дьон диэн. Если холобур ол хасырдааҥын иһиэтэххинэ уонна аһаатаххына можешь добавить весе диэн тема. Бииргэ бииргэ иһиэтэххинэ диэн этэҕин да? Аһылыгытары? Аһа аһылыгы кытта иһиэтэххинэ туох диэн били добавить били вескин түһэрбэ түһэрэн түһэриэх түһэриэн баҕарар киһи уойуон сөп диэн сөп. Онтон бу сарсыарда иһэн баран икки аҥаар чаас тулуйан баран аһаатаххына это норма диэн этэллэр. Ол это завтраккын көтүтэн бараҥын туох поздний завтрак аһыаххын сөп аха. Онтон ити били ыйааһын сорохтор били ыйааһыннарын түһэриэхтэрин баҕарбаттар дии били ырыган дьоннор. Наоборот эбиэхтэрин баҕараллар дии. Ол оннук дьоннор дьэ аһылыктар иһиэхтэрин сөп аха. Мин ыйытабын да Бүлүүттэн истэҕит да? Бүлүүттэн Елизавета Алексеева ыйытабын. Маннык диэн ыйытаабытым. Дьэ бу биһиги хайаһа хаҕаланыаҕыттан хиэтибит, баспытын аһыыбыт хайыыбыт. Онтон ити оҥорор Шаура ити институтугар оҥорор заводугар дуу ханна дуу биһигини бэрэбиэккэлииллэр дуу суох дуу бэрэбиэккэлэтиэх хайдах стадияҕа тиийдибит дуу хайдах буоллубут дуу ону быраастарга биһи эппэппит потому что быраас барыта биһигини утарар манныгы сиэмэҥ оннугу сиэмэҥ дииллэр ону биһи бэйэбит бэйэбит билэбит бу хайдах чувствуйдаан сылдьар онтон бу төһө элбэҕи иһиэттибит дуу элбэҕи иһиэттибит дуу аҕыйаҕы иһиэттибит дуу хааммыт хойунна дуу баата дуу сүрэхпит хайдах стадияҕа эҥин тиийбитин ити кинилэр быһаарар институт медиктара гин биһигини көрөр кыах биир эмит киһини көрдүлэр дуһуохту ону билиэхпин наһаа баҕарабын Вот ити бараҕыт кэлэҕит онно манна сылдьаҕыт куруук конференция баар онно этэллэрэ буолуо ким эмиэ бэрэбиэккэлээбиттэрин тухайаабыттарын Хаһан эмит бэрэбиэккэлэнэр кыахтаахпыт туһуохту бэйэлэригэр ааһа бу манна быраастарга буолта быраастар биһиэхэ кыһаллыбаттар бэйэлэригэр ити оҥорор бу аспытын оҥорор шаура компанията биһини көрөр кыахтаах туһуохту биир эмит киһини көрбүтэ дуу баһаалыста эппиэттээн Туох ити биһиги туох продукция барыта клиническэй исследованиены ааһан тураллар сөп институттарга туох өссө туох аан дойдуга диэбит биллэр туох даже институт Блохина иҥин барыта ол оннук туох биһиги продукцияларбыт барыта маннык клиническэй дьоҥҥо дьоҥҥо эксперимент диэбит курдук сөп клинический исследование ол эрэ кэнниттэн таххаллар биһиги хахаларга биһи компания биһи диэки өттүн ото баҕар хоҕуруга онно доступнай сиргэ сылдьаллара буолаардаҕа биһиэх мин хаан да истэ иликпин бу киһини бэрэбиэккэлээтибит ол киһини бэрэбиэк Аха. Онтон эһиги бэйэҕит көрдөрүнэн көрөн баран результат ылбыккыт да? А? Мин Эһиги бэйэҕит көр... Аха, чүрэ. А, Туяра. Ити хайдах иһэбитий, тугу иһэбитий хас биирдии киһи тустууна буоллаҕа дии, хас биирдии киһи Онтон тустууна оннуга олоххо. өйдөнөр барыта понятно. Каждый раз одно и то же этэҕит. Онтон биһиги эһэтэргитинэн кинилэр этэллэрин Каждый раз одно и то же истэрбин мин билбэт буоллаҕым дии. Иһит эрэ миигин мин эппиэттиим. Онтон буоллаҕына ол оннук көрдөрүү суох. Биһиги холобура ол онно Самараҕа бараммыт биһигини көрүн диир понятно. бырааппыт суох. Кинилэр оннук оннук обследование оҥорор быраактара да суох. Ото биһи балыыһалар бааллар, онно дьоннор Быраастара көрдөрөннөр буоллаҕына бэйэлэрэ соҕотон хайыыллар. туттуллар. Быраастар биһиэхэ итэҕэйбэттэр, уонна сиэмэҥ дииллэр. Быраастар протоколунан үлэлииллэр. Быраас, быраас протоколугар биһи туохтарбыт суохтар, ол иһин кинилэргэ эмиэ эппиэтинэс буолаары. Кинилэр тугунан сокуонунан, протоколунан ыбылы онон үлэлииллэр. Ол протоколтон туораатылар даҕаны эппиэтинэскэ тардыллаллар буолаары. Ол иһин кинилэр инник дииллэрэ үһү. Сөп инньэ мин эмиэ кыратык хайыыбын да туох астар утарбаттар баа буоллаҕа дьиҥэ. Кинилэр аныыр эрэ кыахтара суох. Холобура биһиэхэ бу компаниябытыгар быраас бөҕөтө баар, медиктэр элбэхтэр. Кинилэр буоллаҕына холобура туох бу бу биһи продукциябыт үчүгэйин билэллэр, Ол гынан баран буолна кинилэр били дьоҥҥо маннык аһаҕастык аныыр кыахтара суох, тоҕо кинилэр оннук бырааптара суох. Сөп. Онтон буолна ити миэхэ ыйытыы биэрдиҥнибит Елизавета диэн ити ыйытта да сөп киниэхэ буоллаҕына туох эн бэйэҥ холобура бу кэлиҥҥи кэмҥэ итини иһэ иһэ Ити Елизавета туох киһи каждый киһи клеточное питание иһиир киһи Ой, бэйэтин баран врачтарга көрдөрүнэн аналиһын хайата үчүгэй буолбутун этэн биэрэллэр бат онтон киһи уже анализ оҥорор була бу клеточное питание туһаны оҥордо диэн. Холобур мин оннук гынабын анализтарбын көрдөрөбүн бырааска баран көрдөрөн разницатын көрдөрөммүн бу үчүгэй буолбут, бу үчүгэй буолбут, бу тустубут диэн. Оннук гынар буолла. А так такого индивидуальное кто-то вот клеточное питание, ол эн доруобуйаҥ ким эрэ бэрэбиэркэлиир манна туоҕа уоха. Клиническое туу испытание барбыт клеточное питание именно назначен для улучшения здоровья для людей диэбит курдук. Атын клеточное питание итинник туох справочникка киирбэтэх продукциялары тарҕаталлар. А вот именно ДНК-ҕа уже проверка барбыт продукциялары бу биһи сии олоробут. Вот. Ити мин арахсан хааллым дии. Ити киһи эрийэн звонок кэлэн хаалан ити арахсан хааллым. Кыратык арахсан ыллым. Һэ, туох ити ааһа оруобун сөпкө эттэ туох диэн. Биһи бэйэбит онтон бэйэбит интэриэстээх дьоннор бэйэбит көрдөрүнэр буоллахпыт. Эн көрдөрүнмэ диэбэттэр быраастар сөп. Холобура, эн холобура уруккаттан ити иһэн хаҕалаатым диигин өр истим диигин дии. Сөп. Вот оччоҕуна билигин буолан холобура эн исследование барыаххын сөп бэйэҥ бэйэҕэр интэриэстээх буолуохтаах буоллаҕын дии. Сөп уонна тугун көммүтүн, тугун тугун тупсубутун, дьэ бу маны иһэҥҥинэн туох результат кэллиҥ. Холобура үгүс дьон буолна инник көрдөрүнэннэр результат ыланнар холобура мин интигэ мама буолла, мантыга мама буолла, ол оннук образованием бүттэ маннык тугум тубуста организмым тубуста диэннэр этэллэр дии. Э уонна ол чахчы ити компания компания билигин буолан эппиккэ дылы туох аан дойдуну 205 странаны барытын хабан олорон ол тухары дьонум барытын ол исследование оҥорон барытын ол туох туохтар уларыйбытын тупсубутун хайыр эппиккэ дылы кыах да суох буолла дьоннук көрөөһүҥҥэ сөп. Вот онон бу холобура билигин хас биирдии киһи бэйэтэ бу, бу продукцияны холобура инник холобура үлэлиирин чахчы үлэлиирин билиэн баҕарар буоланы бэйэтигэр бэйэтэ эксперимент оҥоруон сөп буолла. То киһи куттаммат манна натуральнай аһылыктар дии бу. Бу баһаалыста иһиҥ, туох да куһаҕаны оҥорбот, иһиҥ уонна холобура ханна эрэ кэм аһардан баран көрдөрүнэн туохтуоххутун сөп, түмүк оҥоруоххутун сөп. Холобура мин буолна бу куоракка баран көрдөрөн кэллим диэбит да, сөп. Баран кэллим, онон бэйэм үөрэн олоробун, сөп. Туох результаппынан холобура эмиэ аха туох кэтээһиҥҥэ диэтилэр өссө. Холобура атын эбитэ буоллар, уруккум эбитэ буоллар, миигин билинэ ханна эрэ операциялааһыҥҥа дуу, ханна дуу остуолга сытыарбыт буолуохтар эбитэ буолуо. Онтукам холобура билигин туох пока өссө кэтии түһүөххэ диэтилэр, онтон наһаа үөрдүм холобура. Аһа туох туор уларыйытаххар дуһуох дуу диэн өссө кэтэбилгэ бардым диэбит курдук. Онон буоланна так что бэйэбит бэйэбитин көрдөрүн эмиэ бэйэбит түмүк ылар буоллахпыт ити бу туохпутуттан бу аһылыктарбытыттан диэххэ. Дорооболорун Татьяна ыйытабын да мин ити мин вода иһэ сылдьабын эбити H2O онно ти биир туоҕа куһамам таныахха баар дии тоҕо итинник Үс амтаннаах эһиэхэ оннук бар да Үс араас амтаннаах. сымыыт сытыйбытын курдук хайдах амтанна баар Ити ону барыта кыайан биир истэх амтаннаах туох буолбатахтар үс араас амтаннаах. Кола диэн баар, туох уонна туох этэй, туох трава диэбит курдук туох Аха. от-мас амтаннаах баар. Уонна биирим туох этэй, клубника этэ да? Билбэппин ымыытам ытыйбытым курдук Клубника. амтаннаах били кыыспар кыыспар рекламалааммын кыыспар бэссибитим ону маама мантыҥ буорту буолбут быһыылаах диэбитэ ону эс хайдах үчүгэй этэ диэммин онтон бэйэбэр эмиэ оннук туохтаабыт онтуйбун Ну, били хайыр кыайан амтана испэккэ түөспүтэ буолуо. Атын атыттарын боруобалаан көрөөрүҥ Бар Аһаа атын туохтарын атыттарын боруобалаан иһэ көрбүттэр. атыттарын иһэ сылдьабын ону буолла ол кэлин ол Үчүгэй оннук да онтон. пока пока оннук түбэһэ илик иһин биир хаста баара буолуо гынан баран хата ону мин иһибэт киирэрбэ куппутум диэххэ Үс амтаннаах онтон баҕар хайатын эрэ билээбэтэххит буолуо. Ити лиственницаны этэр буолуохтарын сөп. Атыттары нормальныйдар. Ону ону этэллэр Лиственницаны буолуо. сириэхтэрин сөп. Ааһа. Натуральный вкус туох. Биир-биир хаҥарга эрэ бары хаҥарбыкка хуоран буолла сирэ. Мутукча амтаннааҕа үчүгэй ону испитим. Ааһа уонна биир ол били минньигэс бараадьы амтанна онтон ол ити ол биир туох амтана эбитэ буолла били хадьара Куолан там иһэр киирбитин буолуо. баҕар буолуо. Куоланы этэрэ. Куола куоланы этэрэ буолуо. Тойох били куола саахара суох куола амтаннаах дии. Ону хорохтор сөбүлээбэттэр эмиэ. Аха. Аа, Ону дьэ мин били ыйыталаһаадьыбыт онтон баҕар тоҥмута буолуо дуугун диэн били понятие курдук буолаһадьыбыт онтон ыйыталаспыппыт ол тоҥуон сөп үһү диэн буолбута дии. Тоҥуон сөп продукция. Ол онтон туох хастаабыл арыйбат. Атаак кумаахытыгар булла 5 градустан 5 градус кыл диэн. Ону дьоннор эмиэ ону хайааннар холобура туох хайыахтарын сөп буолбут маннык ылыныы уохтарын сөп. Махтал. Боппуруос ыйытабын да. Аха. Сирэккинэн наһаа үчүгэй. Ити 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 марафон диэн тыл кэпсээтигит. Ити туох марафонуй уонна хайдах киирэн ханна көрөллөрүй? Мгм. Ити марафон Хайдах уонна кыттабытый? кэмиттэн аха, марафон кэмиттэн кэмигэр ыытабыт, ыытыллар. Туох кэмиттэн кэмигэр, ол аата командаҕа арахсабыт. Бу манна холобура ким туохха марафоҥҥа кыттыан баҕалаах диэн холобура киирэн баран командаларга арахсабыт эбэтэр туох маннык ким эрэ хамаандалаах, бу мин бу бэйэм хамаандабынан туспа хамаанда буолабын диэн сөп. Дьэ уонна ол хамаанданан түмсэн бараммыт, дьэ хас биирдии хамаанда маннык туох пошаговай туохтары толоробут. Уже били бу академияҕа үөрэнэн киирэн барабыт сөп. Ол сарсыарда хайдах туруохтаахпытыттан киэһэ хайдах утуйуохтаахпытыгар туох холобура академия ирдэбиллэринэн маннык дьэ хас биирдии тугу барытын толорон, хамаанда туһугар дьэ үлэ-хамнас барар. Уонна ол марафоҥҥа киирдэхпитинэ ити эттилэр дии кыргыттар сөп. Ким тугу сатыырынан бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, холобура видео устарга, роликтары оҥорорго, туох YouTube арынан хайдах үлэлииргэ холобура атын сиэттэргэ үлэлииргэ туох хара үлэтигэр ол онно үөрэнэбит. Бэйэ-бэйэбитин үөрэнсэбит. Бу марафоҥҥа киирэммит. Ону пока билигин марафон буолбакка турар, онон билигин ханна да киирбэккит диэххэ, марафон диэн биллэрдибит да оттон туох тута отой ханна эрэ хамаандаҕа киирэ киирсэҥҥит уже бээҕэтин прокачкалаан киирэн барыахтаах прокачивайдаан киирэн барыахтааххыт. Ол онно киирдэххитинэ барытын бу кнопканы баттыыбыт, бу кнопканы баттыыбыт, маны хайыыбыт диэн дьэ барытын холобура хамаанда бэйэтин иһигэр бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһүү бөҕөтө буолабыт. Онон буолан ити ол ол иһин ити марафонтан холобура үөрэнэммит бу марафоҥҥа сылдьаммыт, сайдаммыт, бу тутуһаммыт билиҥҥи хамаанда буола сылдьабыт диэн ити аналиттар кэпсээтилэр дии. Ону этэбит командная работа хамаанданан тутуһан үлэлээн холобура билигин бары ити холобура золотоҕа, платинаҕа таххан олороллор дии. Ону команднай үлэ, командный дух бары бииргэ ситиһиигэ диэн ити ааппыт этэрин курдук холобура ити хайыыбыт бу туох туһаммыт соҕотох буоллаххына били эппиккэ дылы туох диэбит курдук кыаммаккын команданнан бардаххына дьэ туох барыта били эппиккэ дылы тирэхтээх да курдук буолаҕын туох үбэлэһэргэр да көмөх буолаҕын онон так что туох марафон буоллаҕына дьэ киирэ сатаарыҥ диэн ити ыҥырыахха Ыйытабын да, ити марафон диэн өйдөнөр сөп. Ол гынан баран ити хаһан биллэриитэ тахсыбыта мин олох өйдөөбөппүн диибин. Почаще буолар да или хайдах да. Билигин Марафон холобур да? э, төһө Марафон хо буоллаҕына аха марафон кэмиттэн кэмигэр ыытабыт сөп. Бу соторутааҕыта эмиэ буолбута дии. Аха, ну туох баар ити билбэт. бэйэбит туохпутугар чааппытыгар игин туох баар ити туохха АУФ Якутия диэн чааттарбытыгар иин бартыгар дьэ марафон хаҕаланна дии дьэ мэнэлийбэппит эрэ диэбит курдук сөп киһини бары ыҥыран үөрэтэ Билбэт сатаан эбиппин. дьэ Аны кэт-кэтээҥҥит холобура марафон диэтилэр да Сотору эмиэ ыытыллар буолуохтаах. Отон ити холобура Уонна клеточный мин өссө бэйэм биири этэрин сөп. клеточное Холобура, питание диэҥҥэ эһиги буолна холобура манна киирбит киирбит буох менеджердаах буоллаххытына сөп. Холобура, ол менеджергэ этэҥҥит бэйэҕит хамаандаҕыт да иһигэр бэйэҕит ол ыҥырыыта да суох бэйэҕит марафон эмиэ тэринэн ыытыаххытын сөп. Бэйэҕит искитигэр. Сөп, өйдөөтүм аһа. Аха. Булгуччу ол республика үрдүнэн диэн буолбакка, хол бэйэҕит искитигэр эмиэ марафоннуоххутун сөп. Бэйэҕит структураҕыт иһигэр. Үтүөкэн мин маннык ыйытыылаахпын. Ити Зоя Юрьевна диэн истээччи эмиэ боппуруоһугар сыһыаран этиэхпин баҕарабын. Мин эмиэ ити H2O Ууну иһэн почти бүтэрэн эрдэхпинэ где-то чэ хас диэхпинэ 25 иһин туох стик хаалбытын кэннэ икки төгүл эмиэ ити аата суох стикка олох киһи кыайан уута буолан тахсыбыт. Олох кыайан испэтэхпит. Уолум иһэ сатаан баран хотуолаан көстө уонна оттон били соседкам киирэн ыалдьыттыы олордоҕуна эмиэ куппутум онно билбэт этим амтанын өссө. Онно иһэн баран кусаҕан диэн баран уурааспытын ылан амтайбытым олох. Киһи кыайан кырдьык испэт амтана этэ. Ону Хойуу туох дии буолла. саныыгыный? Хойуу да? Туох Хойуу хойуутун хойуу гынан баран мин өссө эбии уу кутан биэрбитим. Уута кутан биэр диэбиттэрэ. Ол амтана диэн ити этэллэрин курдук эмэ сытыйбыт амтан просто кэлбитэ уонна суода курдук били суода элбэх суоданы хатаханы киһи айаҕын үрэн кэбиһэр бат ол курдук амтаннаат. Биир да омурдууну кыайан испэтэҕим. Онтон иккис истиикпин арыйаммын эмиэ хаҥаттан оҥорбутум. Эмиэ оннук же амтанаах. Онтон хасыҥытыгар били туоҕун көрбүтүм бүтүннүү даже били истиигин иһиттэн кыайан ыраастаммат этэ туга. Тобоҕо. Хойуу уонна буоллаҕына били хатан бороһуок буолаабыт. Оттон минне туох тигин эппиэттир кыаммат тойох эмин буолана инникки түбэһэликпин бэйэм Пока түбэһэликпин. Иһэ сылдьабын гынан баран ол инникки түбэһэн көрө иликпин. Ону холобура ити менеджергытыгар эттэхпитинэ холобура түбэһэҥнэртэн ыйыталаһыан сөп буо холобура маннык-маннык дииллэр диэн. Ол ити тугуй хайдаҕай диэн. Отон эппитим сразу ону буллаҕына эмиэ ити бэйэн амтаны сөбүлээбэтиҥ буолуо диэбиттэрэ, аллергиялыырым буолуо диэбиттэрэ, ыалдьыттаргар кутан биэр диэбиттэрэ, презентацияҕа аҕаллаҥҥын спонсордаа диэбиттэрэ. Вот ол, конечно, мин чугас эбитим буоллар, идэммин иһэрдэн көрүөм этэ, онтон амсайан баран туох диэн этиэхтэрин оттон бэйэ билиэхтэрэ этэ бу. Онтон билигин биһиэхэ Ол манна иннинэ барытын иһи кэллэҕим. Аха, бу туохпутугар билигин биһиэхэ манна лидербит Туйаара Жиркова эмиэ истэн олорор сөп. Ону холобура ити боппуруоһу баҕар туруоруоҕа дии. Холобура, инник возмущение баар диэн баҕар үөһээҥҥилэргэ эмиэ этиэ этибит. Баҕар миэхэ эмиэ итинник тоҕо итинник баар дуу, итинник буолуохтаах дуу. Ол гынан баран оттон мин истиктэрим барытын сөбүлээн испитим. Наһаа үчүгэйдээтэ. Онтон ол икки ол аата суох истиктэргэ оннук олох кыайан испэт туоҕа амтана хайдах даҕаны. Мин бэйэм оннукка түбэһэликпин, онон туох да диэн этэр кыаҕым суох холобура. Аха. Итиннэ саарбаҕалааһын этэбин да, итиннэ буллаҕына оттон эмиэ автомат үлэлиир буоллаҕа дии. Автомат үлэлиир оннуттан эмиэ маннык саамай түгэҕэр хаалбыт туга барсан хаалбыта буолуо. Оннуттан хаамай бүтэҕин түгэҕэр итинник туохтар барсан хаалбыттара буолуо били осадокка хаалар дии хойуута. Улар баран хаалбыттара буолуо уонна саамай наһаа насыщеннай амтан биэрэрэ буолуо элбэх ууну суурайан иһэргэ. Ону биһиги өйдөөбөппүт буолуо. Ону биир эмит өттө итинник случай баар буолуон сөп буолар буоллаҕа дии автомат хайыырыгар. Баҕар буолуо оннук. Ол инники олох Аасыкка эмиэ ити Лена гостиницаҕа туох семинар буолбут Ити субуотаҕа. ким Ол онно эмиэ ким мили саҥарар да куппуттар ахан этэ дии оннук дуу. Ону эмиэ ылан иһээри гыммыппытыгар эмиэ оннук хадьыра куһан баай амтаннаҕат. Аһа уонна эмиэ оннук хадьыр бата суода амтана сатаан испэтэхпит короче. Кэбиһинэй эбит. Холобур мин ити Сытайын олох сыт игин олох кэлбэт, туох да сыта суох. Ол конкретно амтана олох киһи айаҕын киирэн баран олох үрэн кэбиһэр. Оннук хойуккааҥҥыла оннук били киһи айаҕыттан барбат этэ. Сөп, Итини ити быһаарабын боппуруоһу дуо? тохтотуохха Олоробун сөп, ити эппиэттиибин вода мин иннэ. тутуохха эрэ оҕолор. Ити эттим дибат тохлобура инне ити мин туохпут лидербыт Туйаара Жиркова манна истэн олорор диэн эттим дибат. Истэн олоробун Сөп. мин эппиэттиибин этиннэ. Аха. Аха, оттон алҕас инник аппарат алҕаһа буол буолаа дии, холобура биһи хобуотуттан бэйэбит илэ харахпытынан көрөн кэлбит дьон буоллахпыт дьон. Онон буоллаҕына ол ити Агафья дэппитин курдук буолуон сөп. Уонна бу билигин бу Гульмира партнера айманар быһылаах дии. Гульмира миэхэ ыытта личкабар, хаартыскалары ыытта. Тугу ыытта маны үөһэ ыытаммын ыйытыаҕым. Онно холобура били киһи били кып-кыра туох эрэ проблема буолбутугар бары аймана түстүбүт дии олох били туора куһаҕан эрэ буолбут киһи диэбит курдук мин оннук өйдөөн олоробун ааһа. Ардах түстэҕинэ биир чалбаҕы көрөр, биир уйгуну-быйаҥы көрөр диэбит курдук. Онуттан алҕас буолуон сөп баа буоллаҕа человеческий фактор. Туохха заводка эмиэ дьоннор үлэлииллэр. Аһаа, онуттан маны боппуруоһу туруоруохха сөп. Маннык олох суох, оннук буолуо суохтаах диир кыахпыт суох. Мин Алматыга эмиэ биир оннук ууга эмиэ бэйэм түбэһэ сылдьыбытым, только ол иһин-үөһүн өҥөйөн көрбөтөҕүм. Аа, туохха Графиҥҥа куппуппар хайдах эрэ олох атын этэ. Бу иннинэ иһэ сылдьыбыт ууларбынааҕар атын этэ. Онуттан инник баар буолуон сөп диэммин хайыыбын. Үөһэ маны Николайга ыытыаҕым бу хаартыскалары сохранить гынан бараммын. Вот. Эппиэт ыллыбыт дии. Онтон дьэ кыргыттарбытыгар туох ыйытыылааххытый диэххэ бүгүн киирэн ыалдьыттаабыт кыргыттарга. Баҕар, ким эрэ ол туох бу хайдах гына үлэлээҥҥит холобура туох секрет баарый холобура бу бу маннык туохха таххааһыҥҥа иһин диэн баҕар кимиэхэ эмиэ ыйытыы үөскээбит буолуон сөп. Холобура, ким эрэ невозможнай курдук отой отой кыаллыбат курдук баҕар үлэлии-хамсыы сатыыр да туга эрэ кыаллыбат инникки туохха хайдах да сатаан таххар кыаҕа дьоннор хайдах таххаллар иһин диэн курдук оннук ыйытыы баҕар эмиэ кимиэхэ эрэ үөскээн хаалбыт буолуо эмиэ буоллаҕа дии. Аһа дьэ кыргыттарбытыгар туох өссө ыйытыылаахпытый? Ата биһиги хаҥа киирэн хаҥа үлэлээри сылдьабыт, ону тугу да билбэппит, ону Татьяна, мин ким итиннэ баҕарабыт. кыратык этэ түһүөхпүн баҕарабын. Ити эппиттэрин курдук, ити куһаҕан баамтаннаах курдук ону кып-кытархай этэ дии. Ол буоллаҕына, бу кэнники заказпытыгар итинник, бу иннинээҕи заказпытыгар итинник олох суох этэ. Онтон бу кэнники заказпытыгар итинниктэр бааллар. Аны туран, бэйэтэ биирдэ туохта диэн суруга суох, ыраас суох. Мин туох диэн ыйытыахпын баҕарабый Андрей Артурович туох Тохтоон, диэбитэ? тохтоон, биир биир саҥаран эрэ. Туох ити Амтана кыргыттар биллэрбитэ онно хайдах успешно Биир биир тахсыбыттарын саҥарыы. ыйытыахпын киһи баҕарабын. барыта саҥарар. Киһи барыта саҥарда. Туох биир биир саҥарабыт да оҕолор. Уу Биир туһунан киһи хаалларыаххын все понятно же, да? Мин буоллаҕына туох истиэхпин баҕарабын, бу хайдах командаларын кытта үлэлииллэрин истиэхпин баҕарабын, потому что бу клеточное питание уонна бу Тугезе мы даже в команде дии. Ини хайдах командаларын кытта үлэлэһэллэрин уонна хайдах ити результакка таххыбыттарын истиэхпин баҕарабын. Да, истиэхпитин баҕарабын. Дьэ кыргыттар. Команда капитана буоларым быһыытынан таххан дии этэбин. Онно это биһиэхэ системность диэн Хас сарсыарда аайы бу ити этиллибитин курдук сарсыарда сэттэ чааска тураммыт хэрээккэлиибит. Хэрээккэ диэн хайаан даҕаны обязательный диэммит. Ол хэрээккэлээн бараммыт хэрээккэбит наһаа уһун буолбатах, 70 мүнүүтэлээх уонна оттон чаас аҥаардаах ким үлэҕэ барыар диэри планерка. Бүгүн күннээҕи былаан Бүгүн күн ким тугу оҥоруохтааҕа, төһө сакаас киириэхтээҕин, хайаан даҕаны бу статуска таһааран ити эппитим курдук соцсети нөҥүө кэлбитим мин. Ол иһин былааны соцсетька үлэлээн хайаан даҕаны бу интернет предпринимательство диэн өссө аан бастакы интэриэһиргээн кэлбитим диэн дьиэ иһигэр олорор киһи буоларым быһыытынан олох Дьиэ иһиттэн үлэ диэни интэриэһиргээн кэлбитим. Бу манна сыстыбытым һэ. Ханна да барбакка, кэлбэккэ, бу дьиэ иһиттэн оҕоҕун, уруулгун, кэргэҥҥин быраҕан барбаккаҕын, дьиэ иһигэр олорон эрэҥҥин аан дойдуну баһылаан үлэлиэххэ сөптөөх үлэ эбит диэн. Ол иһин таххыбытым. Оннуттан бу ити хайыырбыт курдук Ити Лена Данилова билигин выступайдаабыт Өлүөхүмэттэн бааллар. Онно Өлүөхүмэттэн Людмила Пшенникова баар, куораттан ити Гульнора баар, биһи Тааттаттан баарбыт, Покровскайтан бааллар. Итинник республика хайа баҕар муннугар олорон олорон эрэммит үлэлиибит бары тэҥинэн уонна бары биир киһи курдук системность диэн күн аайы күн аайы күн аайы хайаан да статускутугар таһаарын диэн группабытыгар ити бу Мария Лякова туохха контент бөҕөтүн быраҕар дии күннээҕи туохтары ол оннук группабытыгар олорон эрэммит хайаан даҕаны ити ким тиктоктан, ким ютубтан, ким хантан эрэ хайа эрэ соцсетьтан булбут информациябытын барытын ыламмы быраҕабыт уонна тэҥҥэ үлэлиибит. Ким эрэ ханна эрэ таххан эрэригэр үөрэбит, бары сарсыарда ити Туйаара наар этэрин курдук махтаныы диэн улахан практика, аһаамай махтаныы. Оннуттан Христина Корякина этэрин курдук аффирмация, алгыны хамсатаҥҥын, үчүгэйи баҕараҥҥын. Бу туохха таххабыт, онно таһаама кэнники туохтаабытынан ити Андрей Артурович маамата Маргарита Вельс этэринэн бу баҕа санааҕытын хайаан даҕаны улаханнык куйаарга иһиллэр гына этин уонна онтукаҕытын материализациялаах уонна һыпралаах буолуохтаах диэн. Хайаан даҕаны бу кумааҕыга хоруйун. Ол кумааҕыга хорул били кумааҕыга хоруллубут хуоруллубат диэн баарын курдук кумааҕыга хоруйдун, баҕа санааҕын куйаарга эттин, ол туолар. Ол онон сиэттэрэбит уонна командный дух диэтилэр ити кыргыттар оннук олох хамаанданан бэйэ-бэйэбитин өйөсүһэммит, көмөлөсүһэммит бу ол ханна эрэ ким эрэ баарыгар ким эрэ туох эрэ ыарахаҥҥа түбэспитигэр бу маннык барытыгар эппиэтин сразу биэрэн кимиэхэ эрэ туох эрэ боппуруос кэлбитигэр ол онно сразу барытыгар эппиэттээн бу ол боппуруоһу барытын сразу быһааран үөһэттэн Николай Турушевка бу Туйаараҕа таххаммыт ити туохха Полинабытыгар таххаммыт логистикаҕа игин. Барытын оннук кып-кыра боппуруостан улахаҥҥа тиийэ барытын командно системно үлэлиибит. Күн аайы, күн аайы, күн аайы. Статус хайаан да бэрэбиэркэлиибин. Бу кыргыттарым статус таһаарбыттар дуу, суох дуу диэн мин барыларын көрөбүн. Эйиэхэ суох, эйиэхэ суох. Тоҕо таһаарбатын, эйиэнэ аччаабыт, эйиэнэ элбээбит, ким эрэ үчүгэйдик үлэлээбит, ким эрэ куһаҕаннык үлэлээбит диэн ардыгар мөҕүллэ да сыһаллар, ардыгар хайҕаналлар даҕаны, оннук барыта Системно, системно, системно. Ону бу академияны киирэн көрүн, онно туһунан киирбитин, ону сразу да кэпсэтэ тураҥҥын билэҕин, ким эрэ академияҕа киирэн истибит, ким эрэ истибэтэх. Бүгүҥҥү холуну ким эрэ өйдөөбүт, ким эрэ өйдөөбөтөх дии. Онута академия системность оннуттан хамаанданан бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү үлэлиибит. Мин ыйытабын да? Мин ыйытабын. Мин мин дьоннорум баллааны киирэн бараннар олох атыыласпаттар, күүспүнэн атыылаһаннар курдукпун. Оннук буолуохтаах буоллубат. Туох буолла? Оттон Киирбит күүскүнэн дьон бэйэлэрэ Туох атыылаахтаахтар бу. осознанно буолуо, осознанно, осознанно дииллэр. Уонна хаччыта суохпут дииллэр. Ити Хаччыта суох диэн. А? барыта осознанно буолуохтаах Хаччыта диэн. суохпут диэн дииллэр. То идэргип буолна Мгм. туох киһи аамыстан баҕалаах буолуохтаах манна. Бэйэтэ баҕаран туран, бэйэтэ туох интэриэстээх буолан, кини бэйэтин интэриэһин үлэлиир буоллаҕа. Онон бэйэтин доруобуйатын туһугар, бэйэтэ финансово маннык туох обеспеченнай буоларын туһугар үлэлиир буоллаҕа дии. Ону ол эн күүскүнэн хайаабыт күүспүтүнэн хайаа хайааһын уонна буолан ити дьэ эһиэхэ көмөлөһүөхпүт, киириҥ, киириҥ, дьэ баһаас туһур киириҥ, барыта маннык благотворительнай, барыта босхо инник кэпсии сатыырбыт да иһитиннии дьон хайыыр эбитэ. Маннык босхо кэлэри уонна уонна эн наһаа ис дууһаҕыттан көмөлөһүөххүн баҕарары сыаналааччы аҕыйах. Мгм. Ол иһин бу ол иһин этэбит осознанно о киһи бэйэтэ баҕарыахтаах. Баҕарар буоллаххына билин баҕалаах маска ыттар диэн дии. Аһа. Ол иһин буолана холобур бэйэлэрэ баҕаран киирбит дьоннор маны көрдөххө көрдөрөнө бэйэтэ баҕаран туран киирбит, бэйэтэ баҕаран туран ону-маны билэ-көрө сатыыр дьоннор холобура ырааталлар уонна хитиһиигэ тиийэллэр эбит сөп. Онтон буолна эн сыһан-соһон дьэ кини киниэхэ көмөлөһөн дьэ кинини өрө тарда сатаабыт дьонноруҥ уонна тиэрэ түһэн түһүнэн кэбиһэллэр. Сорохтор өссө атаахтааннар өссө бүтэһигэр били ким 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 тугу гынар мөҕүллэр буруйдаах буолар диэбит курдукпут бүтэһигэр өссө буруйдуохтарын дөһөп туохтар ол ханнык эрэ ол заказтара хатамматаҕар дуу ол ханнык эрэ продукция хастааба хайдаары буолбутугар эн буруйдаан курдук холобур ол продукция үлүйбүтүгэр үлүйбэтэҕэр как будто эн аҕалан кинилэргэ ол тоҥорон аҕалан биэрбитин курдук ол оннук кыыһырааччылар эмиэ бааллар аха Онон бу туох отой били күүһүнэн отой оннук гыныҥ, маннык гыныҥ иин диэн буолбакка, киһи бэйэтэ баҕарыахта. Баҕарар киһиэхэ киһи төһө баҕарар көмөлөһүөн баҕарар дибэт да. Уонна маннык туох интэриэстээх киһиэхэ умайа-умайа кэпсиэххин баҕараҕын сөп. Онтон буолна туох баҕарбат киһиэхэ наһаа ыарахан ону дьоннор маннык муоша курдук кинилэр мантаҕар курдук. Онон так что күүһүнэн иҥин хайыһатааһын мин Ата ол мин олортон аккастан хаттыбын хаҥа дьон була Бу саҥаттан саҥа киини булан иһин диэн ити сүбэлииллэр Ол онно оннук дьоннорго баттатан олорума диэн. Да да. Хаччата суохпут диир дьоннорго ити билигин Андрей Артурович наһаа үчүгэй туох таһаарда дии, пакеттары таһаарда дии. Бастакы заказтаргар дьон 7500 доллар диэн. Дьон интэриэһин тардаан, дьоҥҥо кэпсээн, бу туһалаах продукция диэҥҥин билиһиннэрэҥҥин, бастакы заказтарын иһин хамнас ылаҥҥын. Бэйэҕэр төрүт даҕаны били хаччы туһугу олороҥҥун хаччыланан хаалыаххын сөп. Оннуттан розыгрыш диэн буолар дии, среда баскыһынньа аайы. Оннуттан биһиэхэ бу Саха сириттэн хаста даҕаны розыгрышка тиксибит дьоннор бааллар, үлэлиир киһини куйаар көрөр, онно наҕараада курдук кэлэр. Хастыыта даҕаны ылбыт дьоннор бааллар. О, мин иккитэ ылбытым. Ону үлэ үлэлиир итинник үлэлиир киһи Маша бу Маша эмиэ ылбыта. Үлэлиир киһини куйаар көрөр, онно хаччыта уоппут тэхтэринэ ити Андрей Артурович олох кырдьык дириҥ көрүүлээх киһи. Бу продукциятын барытын оҥорорун ааһан билигин академияҕа оҕолору киллэртээтэ дии. Оҕолор көрөллөр. Оҕолор оҕолорго детский канал оҕотун нөҥүө оҕо уонна наар кэпсиирин курдук ити дьиэ кэргэммэр, ийэбэр, аҕабар бу Эбэбэр. туоҕар ийэтин кэргэнигэр, эбэтигэр, оҕотугар, кэргэнигэр диэн анаан оҥорбут, бэйэбэр диэн анаан оҥорбут продукциям дии. Ол иһин була бу уонна здоровое поколение улаатыахтаах диэн кыра оҕолорго кытары кэпсиэр кэпсиир буолан бу академияны холобура бөөлүҥҥү түүннээҕи академияны үс тыһыынчаттан тахха оҕо көрбүт диэн этэбит. Оннук оҕо оҕо бары ыһыстааннар итини киирэннэр көрөллөр бу онооҕор ити быыкаайык оҕолор кини 11 саастаах оҕо 10 саастаах оҕо онтубата киниэхэ подписанный оҕолор ити Самараттан ыла саҕалаан туоҕу көрөллөр ити академияны көрөллөр. Онон биһиэхэҕэ академияҕа аҕа уоннарын сааспыт ааспыт дьоннор бааллар, ити 10 саастаах оҕолор бааллар, кып-кыра оҕолор олох Хантан хаччыланыахтарай бу академияҕа үлэлээннэр, дьоҥҥо кэпсээннэр хаччылаһар хаһаах казах оҕолоро бааллар. Онон ото хаччыта суохпут, ол иһин сатаан үлэлээбэппит диэҥҥэ киһи элбэх возражениены этиэн сөп. Ити баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн. Хайаан да үлэлээтэххинэ, онно системно бу көрдөххүнэ, иһиттэххинэ, үтүөнү батыстаххына, син биир дохуокка таххаҕын ити туохпу курдук Эмблемэбит курдук икки өттүттэн кынаттаах глобус ойуулаахпыт дии. Биир өттүтэ духовность, Оннук доруобуйа, оннук. Киһи бэйэтэ баҕалаах буоллаҕына үлэлиир эбит. Баҕалаах. Онон Бэ бэйэтэ баҕата суох буоллаҕына ону ничем не ничем не раскачаешь. онон Бэтте. аха, хаччыта суохпут диэн ити просто туох эрэ диэн. Бэйэлэрин хаптынан кэбиһэллэр. Үлэлиэн баҕалаах киһиэхэ мин эмиэ пенсияҕа олорор киһибин. Оннук элбэх хаччыны ыһыахтана кимиэхэ да бэлэхтиир хайыыр кыаҕым суох. Бу манна үлэлээммин, бу үлэлээммин ити доруобуйабытыгар элбэх туһаны ылан, оннуттан доруобуйаҕа элбэх үчүгэй результаттаах буоллахпыт дии, ол иһин итэҕэлбит улахан. Бу Гулябытыгар, Туйаарабытыгар махталбыт муҥура суох, Андрей Петровичпытыгар махталбыт муҥура суох, Аэлита Мустафаеваны булан бу үлүгэрдээх элбэх киһиэхэ көмөлөһө олороннор, эйиэхэ булан көмөлөһөннөр бу билигин аҕабыт дьон тэҥинэн сылдьар. Хаамай инньэ диэн этэр, онну Били саха улаханнык хаҥарары сөбүлээбэт дииллэр, ол гынан баран һи билигин баарбын, һи билигин дьону кытта тэҥҥэ сылдьабын, һи билигин дьону кытта тэҥҥэ олоробун, олохтон үөрэбин, онтон атын туох да суох. Хассыҥҥыны тымтыктанан көрбүт киһи суох диэн ааттыыр. Оннук, онон барыгытын бу наһаа үчүгэй дойдуга кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибит. Онно бары бииргэ ситиһиигэ тутуспутунан сылдьыаххай диэн баҕа санаабын. Наһаа олус үчүгэй бу Мария Дякова наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар эбиккит. Системный диэн этэҕит дии, вот ол иһин успехка кэлэҕит. Мин туох диэн бу манна бу компания киирэрбэ бу клеточный питание это истибитим ыраата успех вместе иһэр. Просто потом били бу Даймоҥҥа тахсыбыт кыргыттар бары улуустан тахсыбыттар диэн диэн истэн бараммын Просто ыһаппытым да, потому что Даймоҥҥа таххар это большая работа дии, уонна дэриэбинэттэн тахсар вообще шикарно. Мин вообще восхищаюсь вами, потому что это ваша работа, это ваше достижение. Уонна ис дууһаҕытыттан кэпсиигит бу туоҕу продукцияны уонна компанияны это ощущается. Ол иһин былаана мин олус үөрэбин уонна махтанабын, чтобы эһигини истэн олорорбуттан уонна Позитив баар буолуохтаах бу компанияҕа, это позитив баар буола барыта үчүгэй буолар. Үөрэ-көтө сырыттаххына, туора куһаҕаны хасыһар ыйым буоллаххына это куһаҕан кэлэ турар, а так үчүгэйи киһи көрүөхтээх. Бу бу өссө бу компанияҕа мин өссө туохха диэн үөрдүм дии, потому что биһиги төрүттэрбит урут былыр бу это тиит мас туоҕунан, хатырыгынан, чаайгынан иһэ сылдьыбыттар. Өссө силиһиттэн туохтанан эмтэнэ сылдьыбыттар дии. Это для нас как бы кырдьык били даже не надо ДНК делать, а биһиэхэ уже клеткабытыгар ити ДНК уже баар. Эти продукция ол иһин биһиэхэ олус үчүгэйдик көмөлөһүө диэн эрэнэбин, потому что она очень близка. Уонна барыгытыгар махтаныам этэ, бу үчүгэй эфир наһаа ис дууһаттан кэпсэтии буолла. Махтанабын барыгытыгар, всех желаю здоровья, успехов. Үтүө тылларгар эмиэ махтанабыт диэххэ. Түмүктүүбүт да, уже чаһы ыраатта, туох балтараа чаастан ордук олордубут диэххэ. Аха. Сөп, барыгытыгар ситиһиини, туох аныгыскы чэппиэргэ эмиэ көрсүөхпүт, эмиэ интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыраммыт манна кэпсэттэриэхпит. Бүгүн кыттыбыт кыргыттарга барыгытыгар махтал. Сөп уонна манна киирэн истибиттэргэ, манна киирэн истибиттэр, ол аата эһиги манна баар буоллаххытына, ол аата эһиги биир хардыыны уже оҥороҥҥут, инники хоту оҥороҥҥут бу манна бааргыт диэн туох күүскэ этиэххэ наада, тоҕо диэтэргит мэнээх киһи манна киирбэт ээ. Мин Виктория интэриэстээх туох эрэ манна тугу эрэ ситиһиэхпит, тугу эрэ бу мантан билиэхпит-көрүөхпүт диэн киирэр буоллаххыт дии. Ол аата уже бэйэҕитигэр эмиэ биир улахан туох ситиһии диэн бэйэҕит тускутугар. Инник диэн туран онтон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри аныгыскыга өссө биир бэйэҕит биэс буолан элбээн кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри. Махтанабын, спасибо. Махтал.